faaleagaina, toe suiina o kava o nofoa, taavale, kuseni ua palapala, faaleleia o laulau piliati, faapipiina o pola ma tapoleni mo lau taavale faapea lou maota. Ua mafai foi ona totogi online mai i so o se atunuu o le lalolagi so o sau faatau mo lou aiga ae matou te kilivaina i faitotoa o lou maota ma lou aiga i Samoa nei. E 10 tausaga le warranty o oloa uma tau meafale e i ai aiaiga faapitoa. Le Motoga Upholstery and Furniture se tali mo so o sou manaoga tau meafale. Asiasi nei loa i la matou itulau le Facebook pe valaau mai i le telefoni 2701 mo nisi o faamatalaga e uiga i la matou auaunaga. Atunuu e mamao. Le Loa Bay eShop e faigofie, e taugofie ae toe vave ona maua. Matou te faaaogaina ai telefoni feaveai a le Vodafone Samoa ma le mTALA ma le Digicel Mobile Money. Mo le malamalama atili i le matou tautua, asiasi ane i le website www.loapaytvradionews.com mo nisi o faamatalaga. Se lafo mai sau tupe i le Loa Bay eShop. O le a foi? Loa Bay eShop. Loa Bay eShop, e faigofie, e taugofie, toe vave ona maua. Dirty South. Can y'all really feel me? Dirty South. Can y'all really feel me? Dirty South. Can y'all really feel me? East Coast, West Coast, Dirty South. Here we go. Can y'all really feel me? Dirty South. Can y'all really feel me? I will always love you. Ah, matua mea lelei ia. O fele goa? Toafa. Leai. Oi o Simona. Na koua. Tsunami uma tauta, siva le kala pole fiafia. E bawa lau panga faapea lau sapaulu fale na le valu tala. Oso pule fisiva i le musika o shaki ma le vaega. DJ B on the top, o se pese se isiva i o la ona. Tau tau, tau tau, i le fiafia ma wai sau. Tau tau, tau tau, e mai le ao atoa ma le po. Tau tau, tau tau, i le fiafia ma wai sau. Tau tau, tau tau, e mai le ao atoa ma le po. I totonu o le vai, te mawai, toafa, ata ata mamaia. Le au skula ki ma latou pe au ni ua peila na uni si. Tau tau, tau tau, i le fiafia ma wai sau. Tau tau, tau tau, e mai le ao atoa ma le po. Tau tau, tau tau, i le fiafia ma wai sau. Tau tau, tau tau, e mai le ao atoa ma le po. Su e lau whanga vai o mai. Kelekele mea ua kupu, mafuaaga lava o le kupe, malepelepe le kele o nuu, ua kaufao po o ai e pule, na o le 12 tausaga o le keigeikiki lele ua sue. Too much pain, too much stress. Koe sue aku lale ua upe, kele ma le koko ua masaa, kele foi o le misa ma le kaua. Whāngau i mākua ua makua i leiloa, ava mākua i whāngau o ngā o sauaga, fale saua ka lepe, whaumakia ngofoaga whai kele, o whai malanga mai kangaka ese ese, e pule au whango ma ele ele, le vave vave le wai ele kupulanga, pia isa whaapele maluanga, o whaakumuria ai o le ko ese, o se me wa ese, whekaui ma le oki e ua le fefe, ua ka akele le au whai lele, uma o ngā whai whapau o le pepe, ua ngā o se whawhinge ke leo longa loko ngā ke kausinga pea ma le whaapelepele, kele o le ola ua mai mau, kele whaa mai ua le mawhainga whaikau, ova manga onga ua le mawhainga kaulau, malo umalele ua whaasanga kau, ua makua i kuku kele lava o le agasala, saingi o le pepa, lele wakakala, whai ainga o le kama ma le kama, o le kenge fo i malanga paanga, o le mawhainga musu le mawhainga kuu i le mewa suma lele nguku ae o onga i le manga vai le manga i o le vaaiga o makafa pele whaalogo ae wangalo ai e ke kokongi o le sala, ngofo mai lalo se i ka o le kanga, vai le pongisa o so le malamalama, kasi ale miki whai mai ua maonga le sau ale file vave ai o ngā e koma, ua e ai se fesili a o fea ea o le ka whaavai. Koe ke pakasi i lea makanga i e sa mua i malae. E koe o se foi o le la, pe ama vae aku o le mauluulu. Laula me pange i make, ku u i lunga ma e whaasusulu. Sulu, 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 sulu. O ua tunu pele Samoa, lau Samoa, hey. Ia whaavai o e i le tua, tua, tua. Te tau ave pe lo ingoa, lo ingoa, hey. O lo uloto wa teu yo whanua, yo whanua, yo whanua. Tama Samoa moni wa folau, wa folau, hey. Folau atu ma le fia fia, fia ma oli. Le ai seisi e whasanga tau, whasanga tau, hey. Awa o motu wa filifilia. Le kupulanga se wa o vakele le whaavevesi ioe. Loko le anga sole wa sosolo wo ova pepesi ioe. Alofa le kasi le kasi ioe. Kofuka kuma le sasi ioe. Le upo le kusi whai mai a e anga le lei pe ai ka mai ioe. Kusi kusi lima, whamole mole ku uloa ngā winga. Ka uaku ama vai ki munga koe o sole la a o le pule i le ola le le kali le ngā. Se wa ngau Yesu o le kali o mai loa ka ko whaakasikasi. Lulu lima ma whaamasangi. Samoa uma ia whealofangi, ia whealofangi, ia whealofangi. O ua tunu pele Samoa, lau Samoa, hey. Ia whaavai o e i le tua, tua, tua. Te tau ave pe lo ingoa, lo ingoa, hey. O lo uloto wa teu yo whanua, yo whanua, yo whanua. Tama Samoa moni wa folau, wa folau, so. Folau atu ma le fia fia, fia ma oli. E ai seisi e whasanga tau, whasanga tau, hey. Awa o motu wa filifilia. Le faamoemoe ia o le a le afea se faamatalaga le auauna faatauvaa ia aua e popoe le taofi ia ne i avea foi ia ma lape o le auauna ia ona avea lea ma se vaega e faaletonu ai ia le tatou mafutaga ia ae o le a nuunuu atu ia faatini o tausala o tausa ma faigata ia ae aumai ai ia le suafa o le Atua ia le suafa manumalo ia tatou te faapena foi ona faatalofa i lenei vaega o le afiafi ia i le toe faaauauina o le tatou polokalame lenei tauafiafi malolo pei ia e faatalofa atu ai ia i nai tatou o ma paga fea lava se itu o lenei kelope o lo o faapena ona nopiai ai ma atiae ai. Faamalo atu ia te outou le onosai ma le tauatai ia i tiute ma faiva ia o lenei foi aso tofi, le aso 18 lenei o le masina o Iuni 2020. Ia e fiafia foi e faatalofa faamalo ia i le se tasi o sui o le tatou aufaigaluega, o ia foi lea o le fofoga o le tatou polokalame ia o le usu seu ia ma le Lopei, ia e le tau faailo foi ia le susuga a Vise Sio Molioo, ia lea ua tuu mai foi le tauau lenei vaega o le afiafi, ia e lagolagosua ai le tatou polokalame. O le agaga maualuga lava foi ia ina ia faapena ona faamanuiaina ia lou finagalo ia e ala i se tautua ia a le auaunaga ia a le Lopei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave. Ia e faamalo ma faatalofa atu i lau susuga Vise Sio i lenei vaega o le afiafi, malo lava le soifua manuia, malo foi le onosai ma le tauatai, e ui lava foi ina loa lava foi lou pisi ia i tele o tuatuanoa ia ae o lo o faapena lava foi ona faalaolao lou taimi ia aua ia ua e popole ai i le tatou i le mafutaga ma le tatou atunuu. Faamalo atu le onosai i lau susuga i lenei vaega o le afiafi. Ia, faatalofa atu ia i lau susuga Iulai ia i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia malo foi le tauatai, malo le onosai i lenei aso, ia feagai foi ma aoaoga foi ia i tatou i lenei aso. E faatalofa atu foi i paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia o aiga uo mai masani, paaga masani foi a le tatou polokalame o le tauafiafi. Ma le lope. Ia e faatalofa atu i aiga uma lava e le gata i Samoa nei, ia o atunuu e mamao, ia o lo o faapena ona mafuta mai ia le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, e faamalo ia i latou lea ua mafuta mai Lofu, Lofi Tulouna, ia o Elenise Helens, Madeline Nansen Fong, ia faapea foi June a Sa, a Sang Lee Lo, tol, ola, pei se faaiusenga le faaiu o le tagata lea. Talofa from California, malo lava loa pei, manaia pese faauma ai le aso, faafetai, ia o le faletua ia Maria Alosio, ia lea foi e faatalofa mai, talofa i lau susuga Iulai, malo le soifua manuia, manuia tiute o le afiafi, faatalofa atu foi i lau fetalaiga Visesio, God bless, faafetai tele. Ia e le gata ia i latou o lea e fiafia e maimoa le tatou live i luga o le tatou Facebook page, ia aemaise lava foi i latou ia o lo o faapena lava foi ona fiafia ia e faafofoga i le tautua ma le auaunaga e ala i le tatou Simple Radio app, le Samoa Radio Talaave, faapea foi ia luga o le tatou YouTube channel. Faamalo atu ia te outou i lenei afiafi. Ia o le Aso Tofi lenei alii a Vise Sio. Ia ua vaaia lava foi ia ua manatua foi ia umi se vaega foi lene ma umi le agaiga o le vaiaso. Ia lagona foi le vaivai ia ma le le lava. A. Sao lelei lava le saunoaga a si ou uso ia Iulai. A, ia oo foi ia, ia o le o tulaga na lea sa i nei aso. A, se uma ae nei aso, faalogo atu, ua ka vaivai. A, ae moi lava e le o faapea ua ka alu e amo ni, a, ni avega popo ma ni avega kalu. A, ae o le, o le matua, o le uiga lea o lau tala, o le, e le gata o luga o le alatele vave, a, i luga o le auala, ia, a o le vevela foi le la, ia ma le ea la tatou pe filogia foi na le, pe sau i le isi taimi malulu, toe sau i le isi taimi pe ua vevela. Ia pei o tulaga ia o le suiaiga o le tau, ia o lo o lagona e lagona e lota tino le vaivai. Ae pau lava le tulaga ou te fiafia ai foi i Iulai, e oo loa i le taimi ua oo mai foi i le tatou ofisa, ia o le a tatou toe mafuta ma le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, sole, pe toe faafoisia mai lota malosi. Pei ua pei ona e taua, ia e pei o le agaga lea ia ita, ta te fiafia foi e tautua le atunuu, e ala foi i galuega foi lea ua ta ta maua foi i lenei afiafi, ia ta te faasoa atu ai foi, faamalosi ai foi se tasi o uso, o se tuafafine, ia o se aiga foi o faalogologo po o faafofoga mai foi i le tatou polokalame i lenei afiafi, ia ma maua ai foi sina ata o le afiafi. Ia ae le gata i lea o tatou fatutuga ia po o pesepesega foi, tuuina atu e lau polokalame o le tauafiafi, aemaise i latou sa pagatia nei aso i tiute ma galuega, ia e le gata foi i faifaigaluega a le Matagaluega a le Malo, ia a o ofisa taitasi pei o kamupani ma pisinisi tutoatasi, ia sa feagai ai le mamalu o le tatou atunuu, ia ma faiva eseese. O taeao le aso faaiu o tulaga foi lea o le faaauauina foi o suega a le fanau mai le tausaga 9 ma le tausaga 10. Taeao la le aso faaiu, ia aua lea ua atoa lelei le vaiaso nei o faatinoina foi a latou suega ia mo le le mid year, le mid year exam, ia lona uiga, ia lea la a faafetai foi i le Atua, lea la a faaiuina i le aso a taeao. Ia e o le tulaga lea foi lele, e lagofia lava foi ia le tamaitiiti, ia aua o le i ai lava foi upu masani, o le fua lava e lulu, o le fua foi lena e seliseli. A faapea lava la lea na faatino foi lava le tulaga foi lele o le evaeva foi lava i lenei mai lava foi i le taimi na, aua o le toatele o le fanau o ia te au lava ia, e oo foi ia au ia sole ua o au le isi tamaitiiti aoga. Taimi lea na alu ai le lockdown, sole ua manaia lava le tagofogofa o le fale ma a ka moe lava foi lele faasopola se i tulou vaeane le faafofoga mai a le atunuu. Ia ka te fiafia aua ua tuai na taala foi lele. Ia ae ina ua toe foi i le aoga, ia o le faafetai sili lena. Ia ae faapena foi loa la le fanau, ia talofa i nai matua, ia i le latou afulelea ma le afusina foi, tapuaiga, ia talosia ia i le faamoemoe, ia e lagofia lava foi le tamaitiiti lea na eva, ia e sau lava foi ia le faaiuga o le suega, ia e eva foi. Ia aua e pei o le tulaga lea ou te manatua ai lau gatogi i ia aso, lau gatogi i ia aso, o le, o le lau mai lava o le o togi foi lea a le fanau. Ia, o Simi, lea ua tulaga muamua i le tatou vasega, ia, o Simi, paki ma gagata, ia ka faalogo loa la i le leo, leo matua, aemaise lava ia, ia le tinā, Auē, si au kama e sao lava ia te au le poto. Ae le i maua se faailoga. O le tulaga lena, ia pe o itu ia, Pei ona avatu pea i fautuaga e le gata i le tatou seu, ia o le tatou lavasiga, ma le tatou polokalame o le tauafiafi ma le lopei, e faamanatu pea i alo ma fanau o le atunuu le taua foi o le latou pitolaau, aua o le latou ia nafa foi i lea aso, o le o i le aoga, o latou na ia galuega, e o e aooga, ia, ia aumai se result, ia po o se faaiuga lelei foi, ia mo nai matua o lo o faatali atu. Lea la e maua ai loa le ituaiga kali lea, a, lau mai lava e sili ae vaai la i leoleo ua faalogo mai, auē si au kama, a, e soo lava ia te au le poto, a, ae talu na aoga e le i maua se faailoga, ae pei o tulaga ia, a, pei lava aua e le sese upu a le Afioga Paia a le Atua, a, ia o le tama poto na te faafiafia i lona tama, a, a o le tama valea, faanoanoa ai lona tina, a, pei o tulaga ia, ia e pei ona malie ai foi ma taua ia Ia lapataiga foi e tuuina atu, alo ma fanau, faamuamua le aoga, faaaoga le avanoa. Ia aua e le pei ona maua foi i nisi o mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu, ia i nisi foi o tatou ata foi ua pueina, lea ua aoai foi i luga o le tatou Facebook, ia e le gata i lea o le YouTube, ia ua faaaogalima, ua fai fusuaga, tulaga faapea. E le tatau ona oo i ai Samoa. Ae pei o le tulaga lea, le pei o, aua e pei o le tele o taimi, lea sa tatou maimoa ai foi le mamalu o le atunuu, ia, e, i luga foi o le Facebook. Tele ia o le mau video na upload mai foi i nisi atunuu i ituaiga mea lava lea, a lea e vaai atu, ua amata ona whakaikai e Samoa, Ia o le tali lava la, tali masani a toeaiina ma loomatua i aso ia, Ia faatali oe se i oo i le taimi o meaai. Aua po o le a le tamaitiiti e fai, fai le tulaga foi lea o le le usitai ma tulaga uma. Ia ae na ona oo lava i le afiafi pe aloalo mamao foi gana, tuua le aoga tea le fa, tea le lima e le i oo atu lava i le fale. Fai loa ma le tala a le toeaina, a, taamilo mai la, a, taamilo mai la, e maua oe i le taimi o meaai. Aua e alu alu lava, e lagona lava le fia ai. Afe loa toe oo loa i le fale, ia ae maua ai loa i ina le va. Faamalo ma faatalofa i le susuga Tofatu Mano Solia, faatalofa atu ma ofo alofa atu i lua susuga sa seelua i lenei afiafi, e le faigofie le lua feagai ai ma polokalame i vaveao, aoauli, afiafi ma valuapo. Alofa atu mo oulua le au uso, faafetai tele uso le mafuta mai, ia aua ke popole na ua toe tolo atu i tua, ia a lea a keu i ma mafaufau ke sau loa faatau ma KFC. E a faamalo ia Teru Vaoiva lea foi ua join mai le tatou live, faamelea Anisi Taumaoe, talofa talofa lava, malo lava ia lua susuga mo tiute o lenei afiafi, ia malo le onosai, ia fia momoli atu lava alofaaga i si ou aiga i Vaoala, Aukilani, ia o alofaaga ia mai le susuga Faamelea Anisi Taumaoe, ia mai Aukilani Niu Sila, ia faapea foi la ia Kiwi Faasavalu, hello July, I am listening into my home, happy birthday to the boss of the of Nola, ia le gata i lea o le faletua ia Juliana Mauga, a Terina Lingolingo, ia faatalofa atu i lua susuga. Ia, o le moli mai foi ia alofaaga ma faamanuiaga a le susuga Kiwi Faasavalu, ia i le aso soifua o le aso lea na faamanatuina ai foi le aso soifua, ia o le afioga i le Tamaitai Pule, ia o le Faalapotopotoga i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua i Samoa, ia le afioga ia Mataafa Faatino Utumapu, ia faatalofa atu ma faamalo atu le gata foi lea, momoli atu moomooga alofa o le tatou polokalame, ia alofagia e le Atua ia toe faaopoopo nisi tausaga se tele i lou soifua, ia aua ia le valaauina foi ia e tautua ma galue ai, ia i lea foi itu o le vaavaaia foi lea ia ma soalaupule lelei ma faatulaga ia le agaiga ia o taualumaga, ia mo le faapena foi ona tapue ia ola foi lea o i latou ia o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua i Samoa. Ia, o kiwi lea le lelei foi le siufofoga i tulaga lea tau pese. Ia, ia, e tusa e lelei le siu, ia le siufofoga o lau tama lea. Ia, ae talu lava ona alu e le i maua lava se avanoa e pese ai. Ia, o lea pei o le mea lena na ala ai ona ou faafesili. Ia, o lea ou te toe matau atu le kaka lea o kiwi, tagata i ngā leo lelei. E matua manaia le siufofoga ia o lo o faapena ona fealuai ma le ma le ma le kaka lea o kiwi. Ia a o se taimi foi, a, tatou toe faalogologo i nisi o ana fatuga. Leaga e te le i faalogologo ai lava. A o au ua ou faalogologo foi i le siufofoga o le kaka lea o kiwi, a e leaga le kaka e leo lelei. A. Tusa e, a foi, e lima ia CD la ua uma ona tuufaatasi, ia e le i auki mai lava. Faamalo ia Sia Hunt lea e mafuta mai lea join mai le tatou live. Ia le gata i lea o a se i e faatalofa ifo ai si Ia, faatalofa atu ia Johnson, malo le tautua o Su Mika, Talofa ia ia lua susuga Visesio ma Iulai, ia o lea ou te faalogologo atu i Wellington, ia ko a manava ia galuega, manaia foi ia ae ko ko va mai sina pese, pese vave gale se i TikTok e faake'a ai le le lava, ia a leai foi ia ka mai se pese lotu. Ia o Anna Lagi Smith, talofa lua susuga, alofa atu tinā ia Faatagi, o Lagi, Ia o Malatai ma le whanau i Falelauniu alofaaga mai iā Elena ma Tom a RJ ia mai Melepone Australia. Ah. Ui ia a ia aua e mo le silafia e le tatou atunuu ia o le polokalame ia ma le nofoaga autu o le tautua ma le auaunaga a le Loa Bay Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave le auina tuusao atu lava ma la, i le latou nofoaga autu i inei i Falelauniu ia le nofoaga o tama ma teine aulelei faatasi ai ua matua kili ona matua faaletonu tatou auala i Falelauniu. Ia talosia ia, a talosia ia, vave mai se taimi, ia o le a ae foi se finagalo i le tatou Malo, ia o le a faapena ona faapena ona faatino ai foi ma faaleleia nei auala, aua e toatele ia tagata faigaluega lelei o le Malo a Visesio, ou te iloa e le o toe lea foi a silafia foi e lau susuga, le nonofo ma alaala i inei i le pitonuu lenei, ia ma le nuu lea ua faaigoaina o Falelauniu. Ia ou te talitonu, ia o tulaga ia i auala, a, tulaga a laka mai ia le se taimi e faa faalelei ai tatou auala po o le 2040. Ia i o o le foliga ia o le auala i Falelauniu, ua matua magai ia taimi nei, a, ua e fai o le tele o mauga, a, o le tele o alia, e ae i luga ma ifo i vanu, a. Ia matua tele lava o le mea na i i auala ia i Falelauniu nei, ae sao ai Fuiava, ia o i le nuu o lo o tele ai tama aulelei ma teine aulelei. O lea ou te matau atu ia susuga ia Sumika lea fai mai e ka atu se pese vave, se i fai e lana TikTok. Ua i luga i le i le i le i le tasi lea o platform i le TikTok, ua e asiasi i luga le i le kama la. O e tele foi ana ou matamata ai, te au lou ika ia ua faaaogasese foi e isi toatele, a, e foi nisi o TikTok, ua ka le fia makamaka ai aka ika ia, a, ia ae i ai ia le tala foi lele, only in Samunda, a, ia na o lagofia lava foi ia tagata foi ia o lo o faapena ona, ia o la e, ia o faaaogasese TikTok. Faamalo ma faatalofa ia Faamoe Tai Raul, Ia, po o le faletua foi le faamafuta mai lenei vaega o le afiafi i le gata i lea fuatino Mathis. Ia, malo le soifua i lua susuga, malo le galulue, faamolemole moli atu ou alofaaga ma ou aiga i Wellington ma Aukilani, i si ou brother o Penny Feleti, faamolemole alofaaga mai ia Mathis i Brisbane, Ausetalia. June A Sang Lee Lo. Ia, lea ua, a, pei a lea na lau le, a, e i ai se pese fou sa ou faalogologo i luga o le loa pei, o le lanu mea mata, ea, ua galo, le igoa pe e maua se avanoa faamolemole, ia, o le pepa mea mata, a, pei a la o le pese lea le fia faafofoga i ai, sau se taimi, ia le faafofoga mai foi le tatou engineer, ia, o le, ona taina atu lea o le, a, JT's e Lei Chang Fong, malo lava i lua susuga, manuia le afiafi, God bless, faafetai tele, Tofuola Poloai Sole, malo lava ia oulua, manuia le afiafi. Ia ma St Johnson, malo le tautua i lua susuga, ia, ia, o lea ua maea ona mo le mea alofaaga. Ia, pei o tulaga na o le afiafi lenei, ae se i o ta tova laitiiti ai sina pese vave, ona e toatele o le malu o le atunuu o lo o mafuta mai, lea e faatalosaga mai, ia, i le, i se pese vave. Ia, ou talitonu, ou talitonu ia toatele o i tatou ua faapena ona agai i aiga, ua manava foi ia galuega, ia, i lenei aso, po o lenei afiafi, ia, e moomia sina pese foi gale, ia, e faaau ai tatou, faaau ai faigamalaga i le fale. Lea la la taina atu le tatou pese vave lenei, ia, e faalalolalo mai ai ia lou tino, ia faagaioi mai foi lou tino, ia, maua ai foi le soifua maloloina i lenei afiafi. Dr. Rome Production. It's your boy Cheesy. Se feau ua pupulanga. Mai uso, 685, 684. Samoa mo Samoa. Yeah. Sa o mixing o fuanga. E leai se vevesi uso ngau fiafiaga. Se nofoaga e momoo i ai le tele o tagata, aua e leai se tagiga o le ata. Ae faalogo mai foi laia se o taumafai e faamatala uiga ma ala tatou te uia ina ia tatou sau atu le nofoaga. Fai mai o le tetee atu le fili, Samoa ma le agasala. Toe faasao lou mafaufau, fuli tua mai le leaga. Uso tatou faia se suiga o le olaga, aua o le mea lea ua i ai Samoana. Ova saoasaoa la le alu a le tupulaga. Fasi e le isi uso le isi uso, faamuta lona olaga. Ae le mafaufau muamua i tiga la amo e nai matua. Uso ia e manatua, o tatou Samoa e faavae i le Atua. Fai nei loa se suiga o oe ma ita, tuu mai lou lima. Fai nei loa se suiga o oe ma ita, tuu mai lou lima. Fai mai o le tele o le tupe, tele foiga o agasala. E pei a o se gata e sosolo i o autafa e taumafai e faalaka kule oi mai le leaga. Ae a sao filifiliga ia e seki ou lasaga, e le o au o se tagata ua mamā, e ua na o se tagata faakauvā. Ae taumafai e tuu atu se fautuaga i o autafa, leaga ou te alofa ia te oe lau tupulaga. O le olaga lenei e pei se taaloga e tele, e te taalo foi la ma se fatu a tele, aua e tele faasosoga, tele tofotofoga, e te ui atu foi uso i ala o le pologa. Ae a sasi foi lau tu ua e palasi, tuu mai lou lima tatou galue faatasi, aua o le olaga lenei e tofu a le tagata ma lana sasi. Uso ia tatou maua le loto fealofani. Fai nei loa se suiga o oe ma ita, tuu mai lou lima. Fai nei loa se suiga o oe ma ita, tuu mai lou lima. Se maimau e pe ang tutusa uma loko o tagata, puka o lamalama fesoasoani le isi tama. Ku i ona autafa pe a oo i ai ni mala, se mauu lona lima pe a sou kele le vasa, se alofa ia lou uso makaala. Leaga e pau o le aluga o le olaga, o aso ua lelei o aso foi ua leaga. Ae aua la ni gata i galo taumafaiga, ea i luga o le ulu kuse ai mo lou aiga. Aua so se mea ua lelei, e i ai ia ma le fili e taumafai e kaupulei. Ia e pau i mea masei ae tatalo pea i le Alii o ia na te faalelei. Nai ou uso i totonu o le toese, talosia o maua se lagona o lenei pese. Tupu mai lou fatu taumafai e faasoa atu, ae faigata lava le tagata i ona manatu. Fai nei loa se suiga o oe ma ita, tuu mai lou lima. Fai nei loa se suiga o oe ma ita, tuu mai lou lima. Fai nei loa se suiga o oe ma ita, tuu mai lou lima. Fai nei loa se suiga o oe ma ita, tuu mai lou lima. O le taaiga na faavae i le fale o Tutulu, o se tainamu masaesae e fono i le lau o le ulu. E leai se tamoli ne moli matagi na fai masulu. E leai o ni selu le faua povi na teu ai o taulu. Aamu mai lou aiga fai mai o te mativa. O le faaipoipoga fai mai sa sili ona fai i ligaliga. A o valaaulia ua na o le toalima, o lena toalima o Pepe Meamea, e taitolu taifa masina. Leai se taavale na tasavavali i le mea e te fia alu ai. O se eva e pulu na alu o le pō o u faafuafua ai. Ae paga o mea uma na ua faagalo ona o le pepa mea mata lena ua i ou lima. Oh. Faamagalo lo'u nei mativa ma lo'u nei le tagolima. Malie ua pau o le mea ua oo ai o lo'u nei tinaina. Ai na o avatu uma i la'u tausiga ia tupu ma ola lo taaiga. Peitai ua e liaina le pepa mea mata ua faaseseina i lou mafaufau. O le alofa i ona po nei o le tupe ua faatau. Sau ia e alu o le a fo'i a'u lea ua ovi loa e se lautala le tau o lou alofa. Tau suesue o sau galuega i le fale talimalo. Na e fai mai o te nofo e fai le atinae mea toto. Ae ina ua maua na ou fiafia o le a le toe ola faaloalo. Na mimita ai o lo'u loto. Ua savali le 3 masina o e galue ai i o. Te le toe oo mai le taaiga e taitolu vaiaso. Ae asi atu e taofi a'u i luma o le kaunta ma le feau i le fasi pepa o loo fai taliga malo. Ae ou vaaia oe i se faleaiga ua sui lau vaai. O ulua ma le pule o le hotel ngai te lua aai mai ai. O le tupe na monomono atu na ulagona fo'i lona musumusu atu sau tanonofo. O le oa o le lalolagi lea ia te a'u. Faamagalo lo'u nei mativa ma lo'u nei le tagolima. Malie ua pau o le mea ua oo ai o lo'u nei tinaina. Ai na o avatu uma i la'u tausiga ia tupu ma ola lo taaiga. Peitai ua e liaina le pepa mea mata ua faaseseina i lou mafaufau. O le alofa i ona po nei o le tupe ua faatau. Sau ia e alu o le a fo'i a'u lea ua ovi loa e se lautala le tau o lou alofa. La'u pele ea e ui ina galo ia te oe o le amataga. Leai o se mea toe mafai ua malo lava le pepa mea mata. Ae talosia ia e mafai e nā tupe ona faatau atu se pusa manuia. Pe atia'i oe e le gainikia. Faamagalo lo'u nei mativa ma lo'u nei le tagolima. Malie ua pau o le mea ua oo ai o lo'u nei tinaina. Ai na o avatu uma i la'u tausiga ia tupu ma ola lo taaiga. Peitai ua e liaina le pepa mea mata ua faaseseina i lou mafaufau. O le alofa i ona po nei o le tupe. mativa ma lo'u nei le tagolima. Malie ua pau o le mea ua oo ai o lo'u nei tigaina. Ai na o avatu uma i la'u tausiga ia tupu ma ola lo taʻaiga. Peitaʻi ua e liaʻina le pepa mea mata ua faʻaseseʻina i lou mafaufau. O le alofa i ona po nei o le tupe ua faʻatau. Sau ia e alu. Pelele le toloa i fea e maʻau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Seiloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o nei lalolagi e te au mau ai e te manatua lou atunuu moni. Seiloga e te toe foʻi mai i le lau eleele na foaʻi mai e le Atua fai mou tofi. Talofa, welcome to Taumeasina Island Resort. Cheers, Taumeasina Island Resort. Manuia. Hello. Hello, kupenga ula. Ke ngā kupenga ngā snow kaf Samoa. Ia. Vili pe mo lava. Ia fai loa e ka oi ka fai kumu lenga. Le la ka oi fale kupe. Oi aia. Faaaoga e ka le Easy Bank. Faaaoga nei loa le Easy Bank e feaveaʻi ai au seleni mai lau teugatupe le National Bank agaʻi le Digicel Mobile Money ma talaina ai i se masini talatupe po o se lālā tane i so o se taimi. National Bank Samoa, we are Samoa. Transact safely from your home with mTALA. Recharge. Transfer money to your friends and family. Pay your utility bills. See your transaction history. And even buy EPC prepaid power. Go cashless. Vodafone mTALA. E lua ni vaega taua e mafai ai ona tatou taofia ai le pipisi o siama o faamai e feaveaia i le ea. Muamua, o le tūmamā i o tatou tino e taofia ai le pipisi atu o le siama i nisi tagata e pei o le pupuni o le gutu ma le isu i se solosolo mamā po o se pepa solo pe a tale pe mafatua foi. Lafoai vave le solo pepa ua uma ona faaaoga i kalone lapisi. Aua le anu vale i so o se nofoaga. Lua, o le fulu mamā o lima i se fasi moli ma vai mamā mo le 30 i le 40 sekone le umi i taimi e gasese ai taumafa ae le i tausami pe uma foi pe a uma ona fai ni galuega palapalā pe a feagai ai ma le tausiga o tagata mama'i pe a uma foi ona faaaoga le fale le tāua. E mafai ona faaaoga vailaau fulu ai lima o lo o faatauina atu i le faleoloa. E tāua tele le faataua o vaega nei mo le taofia o le pipisi atu o siama i nisi tagata. Mo nisi o faamatalaga, faafesootai so o se falemai o lata ane pe vili le 21212. Life's full of unexpected events and expenses. Now, Digicel Mobile Money provides a simple, secure service to send money to the Pacific. Log on to DigicelMobileMoney.com. With more agents and longer opening hours to shop or get cash, life just got easier with Digicel Mobile Money. I le toe taliu mai ai le faauiina o le tatou polokalame o le tau afiafi maloloa pei, ia toe momoli le faamalo ma le faafetai i nai tatou kamupani ma pisinisi ia pei ona faafofoga mai ai le tatou atunuu ma maimoa mai ai i nisi o faasalalauga faapisinisi ia mai nai tatou kamupani ma pisinisi o lo o agalelei ma soosootauau ma galulue faatasi ma le tautua ma le auaunaga lenei a le Loa Pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave. Ia ua oo atu le malosi o le faasalalauga i so o se tafa o lenei kelope, toe faaleo ai le faafetai ia i tatou major sponsor po o autū lagolago, lagolago autū o le tatou polokalame lenei o le tauafiafi ma le Loa Pei, le Afioga i le Alii Pule, ia, le Afioga ia Toesulusulu Lupe Matasila Muliagatele Vaa, ia faapea foi le faletua ia Leala i Tagumoasu ma le Pulega ma le aufaigaluega a le vaega a le Motoga Complex, e aofia ai le Motoga Upholstery, faatotogaina o maota ma laoa i mea fale agagata, Motoga Rental, so o se taavale lelei aua feoaiga i luga o le televave, ia faapea ma le Motoga Hotel, se potu e malulu e fai malologa i ai i le fatu o le taulaga. Ia faapea foi ia le faletua ia Lucia, le Pulega ma le aufaigaluega, ia le vaega le Lata Rana Restaurant, ia ina e tuanai mato le lata auaunaga faleaiga ia mafai ona cater ai so o se faamoemoe ia ma faatasiga ia i le tatou atunuu, aemaise foi la le latou tautua lena i le ofoina atu pe ofoina atu ia le latou auaunaga mo le top-upina o telefoni e le gata o le Vodafone Samoa ia ma le Digicel Samoa ia i se card ia aemaise ia o le vaega le cash power. Ia faatalofa ma faamalo atu ia nisi na o lagolago autu o le tatou polokalame lenei o le tauafiafi ma le Loa Pei. Ia e faatalofa atu foi ia i uo ma paaga uma i latou ua faapena ona mafuta mai ia i le afiafi nei i tatou polokalame. Ia lea ua i ai ia la tatou, lea ua faatalofa mai ia le susuga ia Tofuola Poloai, ia ua toe maua mai loko fiafia ia le Loa Pei ke aku ai loka ika ua ka fia inu lava se koko Samoa. Malo lava faafetai tele le mafuta mai ia Tofuola. Ia ae le gata i lea, ia o Mose Aitau Fetuli Moeala, malo uso le faatoatoa, malo le faatoatoa, alofa manuia le polokalame, faafetai tele. Ia o Junior Sanglilo, ia Pepa Meamata, manaia le pese, faafetai lava Loa Pei. Ia o Faamelea Anisi Taumaoe, seki lava fautuaga o le pese faamanatu i tupulaga, ia o si o tatou atunuu talosia ae talia ma faaaoga e nai o tatou tupulaga. Ia ae momoli atu ai alofaaga i si ou aiga o si ou toalua ia i Samoa mai Aukilani, Niu Sila. O lea foi ua toe ia oi kele pepa mea mata a le Inikia fai mai ia June a Sanglilo. Ia o lea ua mafai ona mafuta mai ia Nina Kose, ia lea ua mafuta mai le tatou live ia i lenei afiafi. Ia le gata i lea, ia o le susuga ia Nia Tioa, malo uso, malo le onosai. Ia o i latou ia o le uso lea o lo o mafuta mai tai tatou taumeasina, le taumeasina ai le resort. Ia o si uso lea ia Pioneer, ia o lo o gafa ma le vaaiga o taavale foi lea i luma o le gate. O le pasi o le taavale a le magao foi ia la ia tusa ia Pioneer taavale alu totonu. Ia foi lea Pioneer, Fakali oe, koe foi ko aiga, ki le mangao lau kavale. E le kalia lau kavale. E le kalia lau kavale. Ia o le usoga ia Painielo mafuta mai tai tatou hotel, ia 5 star hotel taulaga. Ia o lo mafuta mai nisi o le aufaigaluega, ia mo i tatou ia lea, ia ua fai mai le fautuaga manaia le polokalame, fai mai se poka manaia, ia o lea ki mai le pese, e le o au o se vale. Ia o le o le faatalosaga pe se faatalosaga lena, ia mai nisi o sui o le aufaigaluega. Lea pei o le faatalosaga ia le susuga Nia Tioa, pei o le faatuga lea mai a lumanai tala i le motu. Le fai mai ia ou te le fia vavevave leaga e le o au se vale. Ia, e i ai nisi o vaega taua lea e tupu i le tatou atunuu mo le lausilafia foi e le tatou atunuu, o le aso lea sa tatala ai ia faigamalaga i le va o Malo e lua, le motu e lua, ia i le motu i Sasae, ia Amerika Samoa, ia aemaise foi o le tatou atunuu. Lea la e i ai le isi vaega lea e fai mai ia ai foi, e i ai le tagata lea sa ou vaai atu lea sa pei lava o lea na fai mai, ia ua fiu e faatali mai lona niece ea po o lona nephew, e i ai le tagata lea na comment mai, fai mai e tatau ona alu atu nei, lona tausoga, ia lea, Tofuola Poloai, Poloai, momoli atu ou alofaaga i si ou tausoga Ana Lagi Smith, lea ou te vaai atu i ai mai Ausetalia, manuia le afiafi. Oh, ia, le uiga la o le tagata le. Ae fai mai, e tagata lea na comment mai, lea fai mai na tuu e tatau ona malaga atu le vaa faaiu o le mulimuli o le Samoa Airways, lona niece, ia lea la, Tofuola Poloai, ia lea na fai mai, sa tatau ona malaga atu ai le vaa mulimuli i le afiafi lenei, ia, a ua le mafai ona alu atu, ia lea ua fiu e vili mai le ofisa, ia, a le Talofa Airways, ia, ai ua manava si vaega. Ia, a o le tulaga na, o le isi, a o le tulaga taua lea e i ai alii a Visesio, lea na faalauiloa e le Taitai o le atunuu i le aso ananafi i lana polokalame foi i luga o le 2AP. Fai mai, o tagata la ia e malaga mai Amerika Samoa, e leai ma se mafuaaga la alai ona omai isolate. Ona o la e leai se faamai i totonu o Amerika Samoa. O lona uiga, o le, ia, tailo i ai. Ia, a o le faamatalaga lena a le Taitai o le atunuu i le aso ananafi, ia, i le tulaga foi lele, e i ai ia vaega na lea e malaga mai Amerika Samoa, e omai lava o sao i latou aiga. Ia, lona uiga, o se tala fiafia foi mo nai aiga i inei, ia, aemaise foi o i latou ia ua leva ona fia omai. Ia pei o le tulaga lena e faaeteetegata ai lava especially a aemaise a ia le va lea o atunuu i le atunuu. Aua o le o le ese foi la o le o le tala lea ou te maua mai foi i nisi foi o o sui nisi foi o latou o lo o faapena ona galulue foi, ia o lo o talosagaina foi ia le malaga foi ia i Tutuila i le va lea o tatou ma Tutuila. Ia o la e fai mai isi e le o mafai ona o. O le fai mai isi e le o mafai ona o, se vagana ai latou o le toe kaka Tutuila, i latou o le Tuila toe foi i o i Tutuila, ia ma nai tagata Samoa foi o si o tatou atunuu, o toe foi mai nei. A o se upu foi lena i mea tau femalagaaiga, o le alu e fai le faatau i Tutuila toe sau, ia po o le alu tafao sau ai. O le tulaga lena o lo o E le o, o lo o faaalia mai foi ia le, e le o, e le o malie foi se tasi foi o uso e fai lana pisinisi, a, aua o lea fai mai e avatu foi ia le i pepa ia latou ia, e le o mafai ona malaga i tulaga faapea. Ia. Se vagana ai la, ia i latou o, o mai le motu i Pago Pago po o Tutuila, a, malaga atu i Samoa nei i Tutuila, ia ma nai Samoa o totoe i o, i le taimi, le Upolu, i le taimi o le lockdown, a, ua toe fia malaga mai, ia, lea ua mafai ona toe maua le avanoa e toe malaga mai ai foi i si o tatou atunuu. Faatalofa atu ia Ronette Lototau, hello from Sydney, Australia. Ia ke vaai koe ka malo ngale. Faamalo. E fai lau sala e faatalofa foi i matua ia Lily Shama Molioo. Malo lava brother July and brother. Ia lea fai mai o lea ua faatoa maea foi galuega, malo lava le galue, ia faifai le mu mai le sa. Ia o le taimi pisi foi lea o le auala lea ua vaavaai atu lea ua 7 minute ua tea ai le itula e 5 i le taimi nei ia matou. Ia a o fafo atu o le potu autu o faasalalauga a le Loa Pei. Ia o lea ua amata ona tuu mai le itu lea ia le fetu a le apai. Ia o lo o matua manaia le malu o le afiafi. Talitonu ia o lea faatoa tea le 2 i Ausetalia i le taimi lenei, ia po o Niu Sila ia po ua tea le 3 po o le 4 i lenei taimi, ia ua le vave matou soli. Matou i nei Samunda sole ua fai lava se kele vave laitiiti. Ia o nisi o vaega lea na faalogologo atu ai alii a Vise i lenei vaega o le afiafi i le faatalanoaga foi a le Taitai o le atunuu i le ma le polokalame i luga o le 2AP lea sa matauina ai. Ia, faafetai pe afai ae taunuu, lea ua faalauiloa ai e le Taitai o le atunuu o le anavatau a le faigamalo o lo o i ai, ia, i lenei 5 tausaga e tatau ona faaleleia auala. Ia alolofa mai, faalelei mai matou auala alii faamolemole, ina ia faigofie ona faafaigofie ona agai ai aiga i uta, ina ia manatua foi, ia, o lea sa fai mai ananafi lea sa tali ai ia le toeaina o Tupua, ia e tusa ai foi o le tuuaiga lea e tuuai ai ma teena, aua o lea na te teena ia le tuuaiga a le Taitai o le atunuu o lo o i ai, o le faigamalo a le SNDP i le vaitau lea na taitai ai i le Malo, lea sa latou latou faia ia le vaega foi lele o le VHST. Ia, a lea la e fai mai le au vaega ia le susuga i le Taitai o le atunuu, ia o le anavatau o lo o i ai ina ia faafaigofie ai femalagaaiga ina ia agai i uta ia ina ia faatino ia le ia faifaatoaga ma mea uma faapena. Ia o le isi lava vaega o lo o i ai alii lau susuga Vise mo le faafofoga mai foi a le tatou atunuu ona o le mataupu lea e le malomaloa ai le tatou atunuu ia ma le tele lava foi o tagatanuu o si o tatou atunuu o lo o nopiai i atunuu e mamao. Tulafono ia e tolu lea e lea e talanoaina nei foi ma ia tau faaofi, ia lea la e i ai nisi o tala salatua foi lele ua agiga foi i luga o upega tafailagi ma nisi o newspaper i tusitusiga i totonu o le tatou atunuu, ia e fiu lava foi e faakamilo a o lea ua uma ona pasia. Ia lea la na saunoa manino ai le Taitai o le atunuu i le aso, e le mafai ona pasia Tulafono ia, ia se i tulou lava vaeane le faafofoga mai a le tatou atunuu, le upu lea na faaaoga e le Taitai o le atunuu po o le Afioga i le Palemia, o lea lava e tau faaofiofi ia Tulafono, ae le mafai ona pasia se i vagana lava foi ua malamalama ia tagata lautele o le atunuu. O lona uiga, a faapea e le o i ai lava i latou e le o malamalama, ia o le avanoa lelei lenei e valaau mai ai foi ma maua ni kopi o le faamalamalamaga o Tulafono nei, ina ia maua ai foi so latou malamalamaaga po o fea e fai agai i ai le latou faaiuga, e finalize ai latou decision, ia po o fea le mea e i ai, pe tumau lava foi le latou teena o le Tulafono lenei, ia pe te i ua sui latou mafaufau. Ia aua ua ou vaavaai atu ai au ia, o le majority o tagata o itumalo i totonu o le tatou atunuu, aemaise lava foi le motu tele i Salafai, ia lea na o le lauga mai lava o toeaiina, aua foi o fai mai ia o le Tulafono lea, e malosi ai le aiatatau a pulega a nuu ma ma afioaga taitasi. Lea la na o lou vaai atu lava i le tele o taimi, lauga mai lava ia matai foi ia po o tuua foi o afioaga, ia ua lagolagoina e lenei afioaga ma ua tasi moemoe ia faafitiga o aleaga ua matou lagolagoina le Tulafono lenei. Ia ou te le iloa la i ai. Pei o le tulaga lena e malie ai foi pei ona e taua i nisi foi o suiga ua tagatagai agai i ai le Malo i latou lava ia tagatagai mamao. Ia pei ona e taua le ia auala, faaleleia o auala. Ou te iloa mai le malae vaalele agai mai i le taulaga nei i Apia, ua lelei auala. Seiavagana i nisi o vaega pei o Satapuala lakalaka agai i le malae vaalele. Taua ia suafa o afioaga nei ona o lo o feoloolo lava ia le moomia, o lo o moomia le fesoasoani ia mai le Malo toe faaleleia o auala. Pei la e talosaga atu ai foi, faamolemole, fai mai auala o Falelauniu, e sao ai loa si ou uso Vao, pasi atu lea taavale, faatu atu e si ou uso ia Vao, e alu i le uafu, e le tu. A o taavale a le Malo, sau le taavale a le Malo, Matagaluega a le Malo, faatu atu, e leai lava, pasi, uma uma taavale lea o atu na faatu atu. Tu atu loa le taavale a nai leoleo foi i na taimi na o atu e tiute i o le malae vaalele. Ae fai atu ia Vao, faamolemole na ou fia alu atu e drop atu ita i o le uafu. Ae fai mai ia, faamolemole, e leai e le, E le oo i le taavale uafu ia a le Malo, taavale ia a le Malo e le maomia le faaaoga e le tagata lautele. Fai mai loa ma Vao i lona leo Tole ke ofo ia te outou, a o fea ea ou te malo ai? A o fea ea malo ai matou ia? O le tulaga lena, a, talosaga atu ia i si o tatou Malo, i latou o lo o faia ia, o lo o faatinoina ia ma pasiaina foi ia i latou e toe faaleleia ia atinae o le tatou atunuu, aemaise auala, a, faamolemole. moomia le faaleleia o auala i le matou faaitu. Ia o se talosaga lea e tuuina atu foi, ia ona o le lelei lea, lea ua amata ona galue mai foi ia le tatou Malo ia nisi o atinae faaleleia. Pei o tulaga lea, ia ua lagona ai foi lou fiafia. Manaia foi la lenei afiafi ua talatalanoa ai foi, ia lea foi ua maea saunoa le Taitai o le Malo, ia o tulaga uma ia, ma fuafuaga alualumamao ia a le Malo o lo o faataatitia foi. Ia mo, ou te iloa lava o atinae nei, e le gata mo le lelei o si o tatou atunuu, ia a o sauni ai foi i faiga palota. Ou te iloa le tulaga taua lena foi lele mo le, ia aua ou te iloa a lalaka loa le palota sole fai mai matou auala, se matou toe palota le HRPP. Ia o lou ave lea, lou ava lea Vice le poka e faamatau. O le mea lea ua vaai atu ai nei le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, o fiafia e mafuta mai e, e maua ai le ata. Maua ai le ata. Maua ai lava le ata. Ia, ia mo, ia. O manatua ai loa i le afiafi nei, a, e i ai nisi o au alii e toatolu, a, e filo ai la ma le Samoa e toatasi. O le, o le, o le, o le, o le Australia, a, o le Englishman, a, po o le tagata lea e sau mai o i le atu Europa, a, ia ma le, ma le Samoa. Lea la e fia, e fia o uma, tasi uma le faamoemoega o i latou nei e toatolu, e fia o e, e, e o le ami, a, fia join le ami. Lea la ua o atu loa laia, ia, sau loa ma le taitaiau o lo o vaaia ia le, ia le ami a, a, ia, fesili mai loa i le Englishman, a, po o le tagata lea mai Europa, e fia lau tupe o i ai? A, fai mai mea tala a le, a le Englishman, e $1,000. A, fai atu loa laia, o le a le, le a le mea e te fia faatau ai i lau, lau $1,000, e fia faatau sau pasuka, a, po o nai faga pomu, o le le amo, a, ona fai atu loa lea, e i ai se ata ua ala ai ona e, a, fai mai tala ata, ia, o le komando, a, le ata komando, a, lea e faatau ai lau pasuka e fia, fia komando ia koe. Ia, ok, sau le Ausetalia, fai atu lea o le fesili a le, a le taitaiau, e fia lau tupe i ai? 700 Ausetalia, a. O le a lea le, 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 le tulaga o mea tau e te fia faatau, a, mai, faatau sau AK-47, a, faga taavili foi lena. Fai atu loa laia ma le taitaiau, o le a la le tulaga lea e te, e i ai se ata ua ala ai ona e manao e, mai Rambo, a, ou te fiafia Rambo lea e tu mai ma le faga taavili. Oo mai loa le Samoa, a, lea la e fesili atu loa ma le toeaina ma le, ma le taitaiau, e fia sau tupe o i ai? Fai mai mea tala le Samoa, $2. Fai atu ai loa ma le tala a le taitaiau, o le a la le mea tau o le a faaaoga ina e faaaoga e faatau ina $2? Fai mai, o le bread, buy bread, o le falaoa. Lea la ua fesili atu loa ma le ma le taitaiau, o le a se ata ua ala ai ona e filifilia le, what movie? Faasolo loa mafaufau o le, o le, o le Samoa. Matua la le ata foi lea o le Predator, lea e sau ai ia ano. Leaga ea i luga o le Samoa mai, bread eater. Nisi lava ma le Predator, ae bread eater. O lona uiga la, o le tulaga lena i le afiafi nei, afiafi o le bread eater. O le afiafi o le falaoa. Sina ipu kikofe la e faasusu, po o sina kikoko foi. A le o lena o le laumoli. Uma le tama lena, uma le afiafi. Ma e gase loa. Faamalo i le tamaitai ia Laumosooi Moli, ia le faatalofa mai lenei vaega o le afiafi, le gata i lea o Talalele Tom Tuileutu Alavaa, malo le galue lenei aso, alofa atu ma oulua, ka mai se pese gale se i suki atu ai le malulu, alofa atu ma oulua, faafetai. Sifa Lome Faataoto, talofa atu mai Wellington, ia ma Televise Sua le patipati mai, Lualau Misi lea foi ua join mai, sao lelei, fai le faataoto o le loto fiafia e fai ma vailaau aoga lea, a o le loto faanoanoa e mamago ivi, malo le faafiafia, manaia. Ia le fai mai Nia Tioa Vice Soia, ia Falaoa, malo Poka, ia. Talitonu o lea la a see i sina malologa a toe taliu mai faafofoga le tatou atunuu ia i se otootoga o tatou tala mai Samoa ia ma nisi foi o vaega o lo o talanoa i ai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi ia a maea foi ia ona maua lea o sina ata lea ua ou te iloa lea ua matua mamafa le tagavai sini mea manaia o i ai ia e maua ai sau ata o le afiafi ia ma faaauau atu ai ia le mutaaga o le tatou polokalame. O le a tatou see i sina malologa. susuga ea e le o a'u se tigi fale. Faamolemole e le o a'u o se vale. Ai se a e a'u fai e ita faapea. Ua pei o se otaota ua tafea. Fea e au upu na e fai mai nei. E te alofa, e te toe lelei. A o le a lenei vai ua e suia i lau tofo. Se susuga e le o a'u le faapogai. Afai o le atotogi uma mai lou ola, faatupe mai ou alofa. Ae alu loa oe ma lou faamoemoe, ou te le toe manao i ni mea o ia oe. Ua gau lou alofa, maimau lou pologa, ua e tui au i le tui oona. Afai o lou loto lea, afai o lou finagalo lea, tufaina oe. Na e augani mai nei ia ou alofa moni. Na e tagi mai nei ia ou faamaoni. Na malie lou loto e ta te oo i lou aiga. Se susuga na malie ai lou toeaina. Ana ou iloaina ua e muso ou foliga. Ou te auleaga, ou te mativa ua faamuamua le oa, ae galo ai lou igoa. Ua maimau au upu na faasoa. Afai o le atotogi uma mai lou ola, faatupe mai ou alofa. Ae alu loa oe ma lou faamoemoe, ou te le toe manao i ni mea o ia oe. Ua gau lou alofa, maimau lou pologa, ua e tui au i le tui oona. Afai o lou loto lea, afai o lou finagalo lea, tufaina oe. E faapena se manu e le kakala ua logi faku. Se manu e faapenei o lou fiafia lava mea uma i ou manatu. Leai se ika po o se faanoanoa, na o le happy la ma enjoy faasolo atoa. Leai se mea mafai e le toe maua mai, o loi makaga ma ligi faavai. Ia manuia lou faamoemoe, ia manuteleina o aso o totoe. Alu lau vaa alo lau foe, o mea na tutupu le Ae alu loa oe ma lou faamoemoe, ou te le toe manao i ni mea o ia oe. Ua gau lou alofa, maimau lou pologa, ua e tui au i le tui oona. Afai o lou loto lea, afai o lou finagalo lea, tufaina oe. Faatalofa atu se mai a lau faafofoga i Tala Mai Samoa mo lenei aso auina atu ona le agalelei mai o le Loa Bay eShop ma le Mobile Transfer mo le lafoina mai o top up ma seleni e maua mai lea i luga o le auaunaga telefoni o le Vodafone ma le Digicel i Samoa nei. E le gata i lea, a o le Easy Bank Service a Faletupe o National Bank of Samoa ia ma le auaunaga mo e malaga mai i Samoa nei le Taumeasina Island Resorts. O lo o faamamafa lava i totonu o le atunuu le taumafai lea ina ia tapu ona toe faaaogaina ipuga po o mea tau plastic ona o le puipuiga lava atoa ai ma le saogalemu o tagata lautele ae le gata i lea, o le osone foi lea o lo o tatou ola ma soifua ai. O le tulaga e pei ona matau atu ai, o lea lava o lo o vaaia lava le tele o pepa ila atoa ai ma nisi o tulaga plastic i le talafatai o le taulaga ma le tele lava o vaega o le atunuu o lea o lo o vaai ai nei lapisi. O le tele foi o pisinisi tumaoti, pisinisi laiti, ua matuai faasa taputapu ona toe faaaogaina ni taga pepa ila. Atoa ai ma le taofi lea ona toe faatauina o ni ipuga i totonu lava o so o se faleoloa. O le tausaga na se i mavae atu nei lea sa faasa ai lea tulaga peitai, o lea ua toe faailoa mai e se sui o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga le Susuga ia Alii Muamua Setoa Apo nisi o vaega e tatau ona malamalama i ai le atunuu. O le a tapu i le aso 30 o Iuni, masina nei, ia o le a tapu ai ona toe faaaoga, toe faatau, toe tufatufaina atu tulaga lea o le le ipu foi lea o le styrofoam. Tonu tausaga na tea nei, o le aso sa faatu o le aso 30 o Ianuari, tausaga lenei e faamamalu ai lea o le tapu o le tulaga lea o le styrofoam. Ia peitai o lea sa talosaga mai foi nisi o pisinisi, e pei o le ala lena o lea na toe tuu mai loa i tua ia Iuni i le tapu lea. Ma o le tulaga ia o le tapu a maea le aso 30 o Iuni ua matuai sa ona toe faaauina mai totonu. Sa faatau atu, sa tufatufaina, sa le faaaoga. O le faasaoina lava o le saogalemu o tagata lautele, o le tafiesea o faalapisi i tafaala atoa ai ma le faasaoina o le osone, o le sini autu lava lea o lo o taulai ai le Matagaluega. Le aafiaga o le siosiomaga i mea nei ua uma. Aua e le na o Samoa, ia o le lalolagi atoa, atonu foi e silasila le mamalu atu i luga o upega tafailagi, ia le atu Europa, o Amerika ma atunuu Ausetalia ma Niu Sila, ia ua i ai tulaga lea o le taumafai lea e tuuitiitia ma faaaogaina o le tulaga lea o le uga. Ua eseese atu i gauga foi lele. Ia o le tilotilo la le Matagaluega i le amataga o lenei, o le sao foi o le Matagaluega i le tulaga lea, sa tilotilo lava i tulaga foi o tulaga o faafitauli. Pei o le mea lena lea sa faamuamua ai loa le vaega pei ona taua o taga pepa faatauga, taga pepa uga, ia faapena foi le straw. O le tulaga lea o le paepae solo, o lapisi. Lea sa molimauina, ia, o tafaala, pena foi nofoaga faitele pei o le fale faatali pasi i Savalalo. Ia pei o tulaga na o lea sa tilotilo i ai ma ave i ai le faamuamua foi i uga o lo o maua mai faafitauli nei tau i le faalapisi. O le taimi nei o lo o taumafai le Matagaluega o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga ina ia uunaia le atunuu ina ia taumafai e tau tuuitiitia lenei tulaga o le faaaogaina o nei ituaiga lapisi. Ua pasia nei e le Kapeneta le toe tatala ai lea o femalagaaiga i le va o Amerika Samoa ma Samoa nei. O lea tapu ua lauiloa uma lava e tagata o le atunuu ona o le taiala a le Malo e ala lea i puipuiga o le faamai oti o le Koviti-19. O lea la ua tatala le vaalele muamua a Amerika Samoa mo le malaga mai i Samoa nei, ae o le aso lea o le a tuuvaa atu ai le vaa a Samoa mo Amerika Samoa. O le faaiuga la a le Kapeneta lea ua faailoa mai o le a le toe nofo vaavaaia se tagata e malaga mai i Amerika Samoa i totonu o le atunuu, ona o lea ua i ai le maliliega ma le Malo o Amerika Samoa seiloga lava e uma aso e 14 e nofo vaavaai ai i Amerika Samoa faatoa mafai loa lea ona malaga mai i totonu o le atunuu. A taunuu mai la, e alu sao lava i lo latou aiga. O le faaiuga a le Kapeneta o lo o alu lava i luga o le taiala, o lea o lo o maua mai i le pepa o faamatalaga o le Poloaiga a le Malo o Amerika Samoa, o le isi lea vaega o le lalolagi e le i maua lava se tagata talu ona amata mai lenei faamai. O le fesootaiga la Amerika Samoa ma Samoa nei lea ua fai ai se maliliega, lea o le a nofo vaavaai ai lava tagata i Tutuila o Amerika Samoa, lea o le a fuafua e malaga mai i Samoa nei i aso e 14, atoa i ma ana siaki. A taunuu mai nei, na o le siaki lava fomai e faia lea i le malae vaalele ona tuu atu ai lea i lona aiga. Ae o tagata o le atunuu lea o lo o malaga atu i Tutuila, e taunuu atu ona faatautaia lea o le faaiuga a Amerika Samoa, lea lava o lo o faaauau le latou nofo vaavaaia lea mo aso 14, atoa i ma siaki a fomai i taimi uma. Seiloga lava e maea nei tulaga, faatoa tatala lea e agai i tua i aiga. O le aso Lua o le vaiaso nei, o le aso 14 lea o le masina nei, lea sa maua mai ai se ripoti mai le falemai tele i totonu o Niu Sila e uiga i gasegase e toalua lea ua maua i le siama o le corona. Niu Sila lea ua i ai nei le vaega muamua o le faamai, po o le level one, ina ua maea lelei le 24 aso e le i aafia lava se gasegase fou, ae ua atoa ai le 7 aso talu lava ona le toe maua se gasegase i totonu o le 24 itula. Peitai o le toe aliae mai la o lea faafitauli ua avea ai ma tulaga mamafa le Komiti mo Faalavelave Tutupu Faafuasei atoa ai ma le Kapeneta le mataituina lea o malaga vaalele a le Air New Zealand lea o lo o fuafuaina e malaga mai i totonu o Samoa lea o lo o aumai ai tagatanuu o Samoa lea o lo o taofia i Niu Sila. O le isi malaga lea sa taunuu muamua mai, o lea ua faamatuu nisi i le mamalu o le atunuu i a latou aiga ina ua maea le 14 aso lea sa nofo vaavaaia ai aua puipuiga. Ae o le malaga mulimuli lea sa taunuu mai i le vaiaso nei, o lo o taofia lava ma nofo vaavaaia i le 14 o aso. O lo o silasila pea le Komiti i le faafitauli ua tulai mai e fua i ai malaga ua maea faatulagaina. O ni ripoti o nei gasegase e toalua sa malaga mai Peretania i se maliu sa fai i Niu Sila peitai, o lea sa maua ma faamaonia i Niu Sila o lo o laua feaveaia sia mo le gasegase lenei o le corona. O lo o i ai le manatu maualuga o le Kapeneta a faapea loa e toe faaletonu pe a maua mai nisi e ripoti mai Niu Sila ua toe sosolo le faamai. O lona uiga o le a toe tapuni foi tagata e malaga mai totonu o le atunuu, atoa ai foi ma nisi o tapu mo Samoa. Ua 27 nei tausaga o le tautua a le Ofisa o le SPREP i Vailima i totonu o le atunuu. O tausaga taitasi e faamanatu ai lava e le Ofisa o le SPREP faiga feagaiga e ala i galuega faatino ma polokalame faalauiloa, lea e silia atu ma le 100 fanau a le atunuu o lo o aoaoina ai. Ma auai atu ai i le molimauina lea o galuega o lo o faatinoina i totonu o le ofisa mo polokalame faaitulagi a le Pasefika lea o lo o i Vailima. I le feagai ai la o le atunuu ma le faamai Koviti-19 lea ua manao ai sui o le faalapotopotoga a le ofisa ua mafai ona auai aua le faatauaina o le auaunaga ma tiute fai lea ua faavae i totonu o Samoa atoa ai ma le Pasefika. Faailoa le faatonu le susuga ia Kosi Latu e le i fausia lenei galuega i se aso se tasi, peitai, e momoli lana faafetai i sui taitasi usufono o le Pasefika ona o le galuega lelei aua e tele lona aoga i tagata o le Pasefika, ae le gata i lea, o le tatou afioaga. O le afioga i le Ofisa Sili o Fefaatauaiga ma le Va i Fafo Peseta Noumea Simi, na saunoa i le saunoaga autu, na ia faailoa tasi le ofisa ua tele sona aoga ma sona sao i nisi o faalapotopotoga i totonu o le Pasefika, ae le gata foi lea o totonu lava o Samoa. O lana fautuaga ina ia taulai le vaai i pokalame ma nisi o tulaga e puipuia mai ai i le faamai o le Koviti-19. Mo le silafia o lea ofisa tutonu o le mataituina lea o gafataulimaina aua lava le saogalemu o le punaoa faalenatura ma le siosiomaga i totonu o le Pasefika. O nisi na o tatou tala ua mafai ona tuufaatasia e lau tala mai Samoa mo lenei aso, toe faamauina le faafetai i le Iloa Pay eShop ma le Mobile Transfer mo le lafoina mai o top up ma seleni e maua mai luga o le auaunaga a le Vodafone ma le Digicel i Samoa nei e le gata i lea, a o le Easy Bank Service a le Faletupe National Bank of Samoa ma le auaunaga e malaga mai Samoa nei i le Taumeasina Island Resorts. Amerika Samoa i totonu o le atunuu, ona o lea ua i ai le maliliega ma le Malo Amerika Samoa seiloga lava e uma aso 14 e nofo vaavaai ai i Amerika Samoa, faatoa mafai loa lea ona malaga mai i totonu o le atunuu. A taunuu mai la, e alu sao lava i lo latou aiga. O le faaiuga a le Kapeneta o lo o alu lava i luga o le taiala, o lea o lo o maua mai i le pepa o faamatalaga o le Poloaiga a le Malo o Amerika Samoa, o le isi lea vaega o le lalolagi e le i maua lava se tagata talu ona amata mai lenei faamai. O le fesootaiga la Amerika Samoa ma Samoa nei lea ua fai ai se maliliega, lea o le a nofo vaavaai ai lava tagata i Tutuila o Amerika Samoa, lea o le a fuafua e malaga mai i Samoa nei i aso e 14, atoa i ma ana siaki. A taunuu mai nei, na o le siaki lava fomai e faia lea i le malae vaalele, ona tuu atu ai lea i lona aiga. Ae o tagata o le atunuu lea o lo o malaga atu i Tutuila, e taunuu atu ona faatautaia lea o le faaiuga a Amerika Samoa, lea lava o lo o faaauau le latou nofo vaavaaia lea mo aso 14, atoa i ma siaki a fomai i taimi uma. Seiloga lava e maea nei tulaga, faatoa tatala lea e agai i tua i aiga. O le aso Lua o le vaiaso nei, o le aso 14 lea o le masina nei, lea sa maua mai ai se ripoti mai le falemai tele i totonu o Niu Sila e uiga i gasegase e toalua lea ua maua i le siama o le corona. O Niu Sila lea ua i ai nei le vaega muamua o le faamai, po o le level one, ina ua maea lelei le 24 aso e le i aafia lava se gasegase fou, ae ua atoa ai le 7 aso talu lava ona le toe maua se gasegase i totonu o le 24 itula. Peitai o le toe aliae mai la o lea faafitauli ua avea ai ma tulaga mamafa le Komiti mo Faalavelave Tutupu Faafuasei atoa ai ma le Kapeneta le mataituina lea o malaga vaalele a le Air New Zealand lea o lo o fuafuaina e malaga mai i totonu o Samoa, lea o lo o aumai ai tagatanuu o Samoa lea o lo o taofia i Niu Sila. O le isi malaga lea sa taunuu muamua mai, o lea ua faamatuu nisi i le mamalu o le atunuu i a latou aiga, ina ua maea le 14 aso lea sa nofo vaavaaia ai aua puipuiga. Ae o le malaga mulimuli lea sa taunuu mai i le vaiaso nei, o lo o taofia lava ma nofo vaavaaia i le 14 o aso. O lo o silasila pea le Komiti i le faafitauli ua tulai mai e fua i ai malaga ua maea faatulagaina. O ni ripoti o nei gasegase e toalua sa malaga mai Peretania i se maliu sa fai i Niu Sila peitai, o lea sa maua ma faamaonia i Niu Sila o lo o laua feaveaia sia mo le gasegase lenei o le corona. O lo o i ai le manatu maualuga o le Kapeneta a faapea loa e toe faaletonu pe a maua mai nisi o ripoti mai Niu Sila ua toe sosolo le faamai. O lona uiga o le a toe tapuni foi tagata e malaga mai totonu o le atunuu, atoa ai foi ma nisi o tapu mo Samoa. Ua 27 nei tausaga o le tautua a le Ofisa o le SPREP i Vailima i totonu o le atunuu. O tausaga taitasi e faamanatu ai lava e le Ofisa o le SPREP faiga feagaiga e ala i galuega faatino ma polokalame faalauiloa, lea e silia atu ma le 100 fanau a le atunuu o lo o aoaoina ai. Ma auai atu ai i le molimauina lea o galuega o lo o faatinoina i totonu o le ofisa mo polokalame faaitulagi a le Pasefika lea o lo o i Vailima. I le feagai ai la o le atunuu ma le faamai Koviti-19 lea ua manao ai sui o le faalapotopotoga a le ofisa ua mafai ona auai aua le faatauaina o le auaunaga ma tiute fai lea ua faavae i totonu o Samoa atoa ai ma le Pasefika. Faailoa le faatonu le susuga ia Kosi Latu e le i fausia lenei galuega i se aso se tasi, peitai, e momoli lana faafetai i sui taitasi usufono o le Pasefika ona o le galuega lelei aua e tele lona aoga i tagata o le Pasefika, ae le gata i lea, o le tatou afioaga. O le afioga i le Ofisa Sili o Fefaatauaiga ma le Va i Fafo Pesetano Measimi, na saunoa i le saunoaga autu, na ia faailoa tasi le ofisa ua tele sona aoga ma sona sao i nisi o faalapotopotoga i totonu o le Pasefika, ae le gata foi lea o totonu lava o Samoa. O lana fautuaga ina ia taulai le vaai i polokalame ma nisi o tulaga e puipuia mai ai i le faamai o le Koviti-19. Mo le silafia o lea ofisa tutonu o le mataituina lea o gafataulimaina aua lava le saogalemu o le punaoa faalenatura ma le siosiomaga i totonu o le Pasefika. O nisi na o tatou tala ua mafai ona tuufaatasia e lau tala mai Samoa mo lenei aso, toe faamauina le faafetai i le Iloa Pay eShop ma le Mobile Transfer mo le lafoina mai o top up ma seleni e maua mai luga o le auaunaga a le Vodafone ma le Digicel i Samoa nei e le gata i lea, a o le Easy Bank Service a le Faletupe National Bank of Samoa ma le auaunaga e malaga mai Samoa nei le Taumeasina Island Resorts. Ua faafofoga le tatou atunuu ia i se otootoga o tatou tala mai Samoa pei ona fofogaina atu ia le susuga ia Junior Alesana Manuleleua ia mai faaaloaloga a le vaega a le Loa Pay E-Shop mo le lafoina mai o tupe mai atunuu e mamao faagaina ai ia le auaunaga telefoni feaveai o le Digicel Mobile Money ma le latou ma le Vodafone Samoa ia ma le vaega o le MTL. Ia le gata i lea ia o le vaega a le Easy Bank ma le National Bank of Samoa faletupe tutotonu o si o tatou atunuu ia faapea foi ia le tautua ma le auaunaga ia a le There's only one 5-star hotel here in Samoa, le Taumeasina Island Resort. Ia, toe momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i susuga Junior ia Alesana mo le fofogaina o tatou tala mai Samoa ma le tuufaatasia. Ia le gata foi lea ia o le lagolago sua ia ma nai kamupani ma pisinisi o lo o faapena ona agalelei mai ia ma ofoina mai le tauau ia aua ia le logologo puialii o le tau o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ia i tala o lo o mea o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu. Ia, pei o le tulaga lea, ia e faamalulu atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia i nisi foi o vaega o lo o faapena ona motusia atu ai ia tatou faasalalauga, po o le le oo atu foi o le leo o le tatou faasalalauga, ia mo le faafofogaaga o le tatou atunuu ia o lo o maimoa mai i atunuu e mamao, ia le gata i lea o Samoa nei, ia ona o nisi o tulaga ia i luga o le tatou upega tafailagi, Ia o lo o i ai nisi o vaega o lo o aiaia i lalo o le Tulafono, lea na faapena ona poloka ai ia le tatou, se tasi o tatou pese sa tuuina atu, ia mo le faafofoga mai foi o le tatou atunuu. A o le taimi lenei, ia lea ua toe tuusao atu lava tatou faasalalauga, ia mo le tatou polokalame o le tauafiafi ma le lopei, ia mo le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Faatalofa atu ia Peoleta Opelu, o ia si au, si au, si au sister, o le matua malosi lava o le faigaluega, ia si au sister lea ia Peoleta, lea e mafuta mai le afiafi nei ia le tatou polokalame. Ia lea foi ua maimoa mai foi ia le uso ia Paul Solofa, ia faamalo lava, faafetai ia le mafuta mai, ia e le gata i lea o le mafuta mai foi ia o aiga, ia ma le tautoga ia ma le nofo-alo foi ia i la atunuu. Ia lea foi ua mafuta mai ia le susuga ia Laau Tuitama, faafetai tele le mafuta mai i lenei afiafi i le tatou polokalame, ia ma Juliana Mauga, ia lea ua i luga o le tatou live i lenei afiafi. Ae o le tulaga lena, ia mo le molimoli puialii atu i outou paia ma outou mamalu, ia mo le nofo silafia foi i tulaga uma o tala mai Samoa, ia o mea o lo o tutupu i Samoa nei, mo le silafia e o tatou tagatanuu, ia o lo o aumau ai foi ma papaaao, ia i atunuu e mamao. Ia pei o le vaega lena. O le isi lava pei ona maua foi faafofoga mai le tatou atunuu, ia o le tulaga lena lea foi o le a oo i ai le tatou atunuu, o le faaiuga o le masina lenei, ia lea o le a faapena ona tapu ai loa le toe faaaogaina o ipu foi ia plastic, ipu papae foi ia, aua o lea ua uma ona ban ia le pepa ila. Ia, e faanoanoa lava foi ia le tulaga o le e oo mai le aso, e le o mafai lava foi ona tausisia e le tatou atunuu ia le tulaga lena foi lele o le aveesea foi ma tafiesea le pepa ila mai totonu o le tatou atunuu. Ia lea la foi ona faafofoga i ai ia mai le Matagaluega Punaoa Faanatura po o le MNRE, ia lea ua latou faatulagaina ai foi ia o le faaiuga o le masina lenei pei ona faafofoga i ai le tatou atunuu ia i le tatou tala mai Samoa ia i le tulaga o lo o i ai, ia lona uiga, ia o le a tau sue foi. Ae ke loa la alii ia Visesio le tulaga malie i ai. Sa faapena ona maua foi le avanoa matou ifo ai ma le isi na nei e faatau ia ipu. Aua lea ua i ai, lea ua i totonu o le tatou atunuu le ipu lea o le a sui ai. Manatua la le ipu faipotu lea, ia aua e pei ona masani ai lava ma le gagana faigofie, le ipu faipotu paepae lea lea sa fai ai ia meaai o taumafasaga o maliu. Ia, e te maua ia le ipu e tasi i le 35 sene, faasolo atu i le 45 sene, 50 sene, i nisi o fale oloa. Sole, ia ae maua atu le kama na, faatau atu ane, sa i ai matou vaega laitiiti sa faatino foi e le matou vasega, sole, $1 i le ipu e tasi. Le ipu foi lea lea ua aumai e sui ai, le pala. $1 i le ipu e tasi. Lea foi ua i ai ma ipu foi ia, ipu lea e faaaogaina ai ia taumafa ai le kofe, ia po o le ti. Ia a o le mea malie, na muamua au mu ai le ipu na i le taimi faatoa ou tago ai i le ipu na. E fai si vaivai o le ipu lea, ia aua e fai mai latou e tatau ona faaaogaina ipu ia, lea foi ua faaaogaina e le tele o atunuu o le lalolagi, ia lea e mafai ona toe recycle ma pala, ma pala. Ia mafuaaga la lea foi e taumafai ai le tatou Malo, ia talosia ia. Ia tele ni kamupani e mafai ona latou aumaia i totonu o le atunuu ia ipu foi ia ma pau ai foi ma agai i lalo le tau. Ia ua pei o le tulaga la ou te manatua lava ipu ia e taua, tama ipu faipotu ia, tama uga foi na le magutiguti. Ia o ipu na i taimi o ou laitiiti, ia sa faaaoga foi e loomatutua foi i ia vaitau, taimi o le lalaga o ie Toga ma ie Samoa. Taimi la foi galo le a keu loa la, e faaaoga la e faamount se pegisini e fai ai le kelu. Fai atu ai foi ua ta talanoa foi ona i ipu ia, ae a o lea ua maua mai foi e tusa ai foi o le tala mai Samoa, ia e le gata i lea o nisi foi o MNRE, Matagaluega foi o lo o gafa ma le siosiomaga foi, ia o tulaga ia, ua tatau ona aveese. Pei foi ona e taua ia pepa iila, ae o lo o vaai pea pepa iila i Samoa i le taimi lenei. O le itu e faanoanoa ai, latou o lo o feafioai foi i o latou sa, taavale, o lea lava e tupu pea le tulaga lea, o le tau ai mai o lapisi i fafo o taavale. Pei o se tulaga lea e ta te ofo ai au. Aua e le o ni tamai tamaiti, e le o ni tamaiti laiti foi se i tulou le faafofoga mai a le atunuu, o tagata matutua, lea e faia le amio lea. E faapefea la ona usitai ia ou alo foi ia te oe pe a faapea o lo o feagai, o lo o e tausolomua mai ia te oe, ia le tau ai mai o tatou lapisi i fafo ma taavale. Pei o le tulaga lea, ia e ta te popole i ai. Ia, aua o le nofoaga lenei, ia, i le isi itu atu foi o i inei i Falelauniu, vaai ala foi ma le faanoanoa i se tasi foi o aso, ia, na agai mai ai foi i inei i le tatou ofisa, sole, e oo i mea o pepa lapisi lapopoa se i tulou vaeane le faafofoga mai a le tatou atunuu, sole, pei o tafaigata i le isi itu atu o le, o le tatou, o le pitonuu lenei o Falelauniu. Ia, o isi tulaga e faanoanoa ai, ia, tasi lava foi lau vaavaai ai i isi lapisi, o lapisi mai nisi o kamupani tumaoti i le tatou atunuu, e lagofia lava foi i vaega foi e faaaogaina i kamupani, ia, lea e pei e tiai mai i, ia, a faapea e le o malamalama ai foi ia i latou e pulea nisi o kamupani, ia, a faapea foi e le te faafofoga mai o oe lea sa ave taavale, ia, i se tasi o kamupani ae sau tiai mai i Falelauniu, faamolemole, faamolemole e le o le lapisi lea, Ia, faamalo ia Televise Sua lea ua mafuta mai toe foi loa tatou e lalaga le mailo, manaia, ia, fai mai Paul Solofa, malo i lo lua vaa seelua tautua atunuu, faasau se tatou tasi. Donald Tia Vaasue Soli, malo le onosai, ia le gata i lea o Faamoe Tyrell le matua patipati mai, ia, ma la Laau Tuitama, ia, pei lava o le vaega lena lea ua uma ona faatalofa ai, e le gata ia i latou o lea e fiafia i luga o le tatou live i le Facebook page, aemaise luga o le tatou alaleo o le Loa Bay Samoa Radio Talaave, ia ma luga o le tatou YouTube channel. Faatalofa ma faamalo ia te outou i lenei vaega o le afiafi. Ia, e pei o le tulaga lena e momoli atu ai le agaga o le faafetai i latou uma mafuta mai i lenei taimi. Faatalofa atu foi ma ofo alofa atu i latou uma ua maea tiute ma galuega i lenei aso. Ia lea foi ua agai atu i maota ma laoa. Faamolemole o le a le kuka ua tapenaina le faamuli mo lau susuga, talia ma le faafetai. Talia ma le faafetai, ia ae laku lava o le alisa faaopoopo ma le ma le tikoko, pe alisa faaopoopo ma le kofe, talia ma le faafetai. Aua tatou te tausili le mea e le oo i ai le tatou malosi, ia ma tatou taumafai e amanaia foi ia le galuega foi o lo o faatino foi ia nai o tatou aiga, a uso a tuafafine, ia o lo o faapena ona tatou fale, ua lava la ia taumafataga ia ua tapenaina. Pau lava ia tala a le isi toeaina o le matou nuu, a, tatou ia na o le talia, a, tatou na o le receive, na o le receive, ia pei o le tulaga lena, ia faamolemole. Ia, a faapea o se kaleve foi pe laku lava e sau e mu kaleve, a, pe sau lava le kaleve e mu faamolemole, taumafai e talia ma amanaia ia le kuka a si uso foi ia po o se tuafafine, ia sa kukaina ia lena mea taumafa mo e mo e o faigaluega. A. Faamalo faatalofa ia Eric Peto Tanuvasa lea ua join mai le tatou live mai mo mai lenei foi ia vaega o le afiafi le gata i lea o Sam Johnson fai mai oso mai se pese. Ia aua ke popole sau se taimi taina atu se tatou pese. Ia le gata foi i lea faamalo foi ia i se tasi o tamalii o le tatou atunuu e le tau faailo foi lona suafa. Ia ua loa foi tausaga o tautua ai ia i le auala Manu Samoa ia le Susuga Atoa Samania ia faapea foi ia le tautoga ma le aiga Atoa ia na e mai mafuta mai moa mai lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu, malo lava le onosai i lau susuga. Ia o le pei ua taua loa foi ia le maimoa mai ia le Susuga Atoa Samania, ia o lea ua faalauiloa ai foi ia le tulaga foi lele o le, ia lea fai mai ia Paul Solofa, matua timu Aukilani, o le koko alaisa ma le toast moe loa, manaia, manaia tele ia le ituaiga diet lea o le afiafi. Ia vala Fepuleai, malo manaia le polokalame. Kaisala alofa, malo le tautua. E lea ua ou faatalofa atu i usuga a Tosamania, ia, o lea ua pei o foi ona agiga i luga o upega tafailagi aemaise foi o luga o nusipepa i totonu o le tatou atunuu. Ia, le faamatalaga a se tasi foi alo o le atunuu sa faapena foi ona taalo i le Manu Samoa, le susuga a Daniel Leo. Ia, lea na ia toe taua ai, o se mataupu ua leva le mataupu lea, i le tulaga foi lea, lea na toe faalauiloa mai ai ma saunoa ai le susuga a Daniel Leo. Ia, e le tatau ona feaiaai le polokiki ma le lakapi. Ia, e faasagatonu lava foi le saunoaga ma le tala foi a lea foi a alo o le atunuu, ia, i le taitai o le atunuu. Ona fai mai ia, i lona talitonuga, e le tatau ona involve ia le taitai o le atunuu. Manatua foi o le afioga ia i le alii Palemia lea e avea ma Taitaifono o le Union Rugby a le atunuu i le taimi nei. Ia, lea la na tali ai ia le afioga i le taitai o le atunuu i le aso i lana polokalame po o le faatalanoaga i luga o le 2AP, ia lea fai mai, e le o le polokiki na ala ai na alu i totonu o le Union Rugby, na mafua ona ofi i totonu o le Union Rugby, ia, ona o le taimi lea sa avea ai foi ia ma Peresetene i le Union Rugby a Malisi. Faatama. Ia, o le faatama o le Union Rugby a Malisi, lona uiga, ia, o le tulaga lena, ia, mo le silafia foi e le tatou atunuu, aemaise foi i latou foi ia o lea tuufesili foi, ia, lea ua tali mai le taitai o le atunuu, ia tailo i ai. Ia, pei foi faapea se isi, ia, lea foi la nofo le alii lea fai mai le, leai, o lea na tali manino lava, ia, le taitai o le atunuu, ia, i le tulaga, ia, e pei foi ona faalauiloa ai foi ia le aiatatau a lea foi alo o le atunuu, ia, lea fai mai. Ia, o le alii lea o Daniel Leo, ia, se i tulou lava foi ia le susuga Daniel Leo ma, aua a i ai se isi e fia talitonu i lau tala lea, ia, toe asiasi ifo i luga o le page a le government page, po o le page a le tatou Malo, ia ma faafofoga i ai i le faatalanoaga a le afioga i le taitai o le atunuu i le aso, le afiafi o le aso. Ia, lea fai mai ia, ae fai mai Tuilaepa, o le alii lea o Daniel Leo, ia na sau le polokiki. Fai mai, ia, na mafua, na maua le avanoa e le Manu Samoa, e le i alu i ni trials. Ia, ae na ala ai ona mafua, na maua le avanoa e taalo ai mo le Manu Samoa, ia, leaga o le tama a se tasi foi o toa manumanu o le Manu Samoa, ia, le afioga ia Palitele Peter Fatialofa. Ia, vaai i le mea lea ua i ai nei. Mai nei, nei tala foi e felafoai ma feaveai foi. Tali a koe inga o kua i o le makou ku kuu ia i le Atua. Tatou tuu i le Atua. Tatou tuu ia i Aua o le o taimi nei, o le tausaili se coach mo le Manu Samoa. E le gata i le taitoafitu. Ia, a o le 15. O manatua ai loa ia, ia, ua galo lava ou ua alu e aumai si koeaiga lea. E ave i totonu ke alu e fakalea au ma ave. E ave e coach le Manu Samoa. Taitoafitu. Koeaiga lea, e le i taalo le Manu Samoa. A o le koeaiga lea fai atu taaloga uma le Manu Samoa mai amata maiga i lona amataga. E le i misi. E matua, e makamaka, ka makamaka. Lea la e pue mai le tomai a le toeaina lea. Lea la o le isi aso, ua le alu atu loa le se tasi foi o tamalii ua iloa foi iloga foi i le lakapi. Ia ou te le taua le suafa i le matou nuu, i tua i Aleipata. Le alu atu loa le matou coach, ua pei o le matou coach lea, ia o le taimi lena la e tatalo. Lea ou te taalo i le matou ave. Ia, lea la ua alu atu loa ma le fai atu loa la i si toeaina, e a pe a e sau e, sau e fai mai se tatou game plan mo le tatou taaloga. Ia ma e sau e aumai ni au, ni au metotia foi i i lou atuponapona e, se i kolegi ai le toau mo le tatou taaloga i le Aso Toonai. Sau loa ma le toeaina mai, aua le popole. Pe uma kama. Uma uma kui se vai. Ia, uma kui se vai. Ia. Sprint ngai o le tula i o le malae. Matou alu. Sprint mai i le mea lea tutu atu ai. Matou sprint mai. Sprint ngai o le isi itu o le malae. Toe sprint i o le isi itu. Sprint mai i le mea lea tutu atu ai. Sprint. Sole, matou fai atu sole. Ia la sprint faasolo atoa alii a falo sole ua ka sela le aga fai. Sprint ngai o le isi itu o le malae. Matou toe o ngai o. Lea la, tomumu lava le matou au le mea ka sprint i o, sprint mai, sprint i o, sprint mai. Ma ka toe valaau mai matou sprint i o, ka matou pai i le isi pito o le vale, matou valaau mai loa i. Sole, toeaina, e a pe a faalemu mai alii se i tatou atu lemu ale se vesiga koma. Tusa la o lea e taumate le toeaina, po o le a le upu foi lea, jog jog, upu lea e faaaoga i taimi o toleniga, jog jog, ia, ia, faalemu lau alu, Tusa la lea, ua matou tete'e i le valaau ma le toeaina. Ia, laina i luga o le laina. Ia, sprint, sprint, malie mai. Tulaga na, a. O ngalo ko ole mai sko inga le ka ave ave ole ingi la kapi. A ko ngwe mo so nga ngwe ko chenga ko mam Samoa. Ia pei o le tulaga lena foi lele o lo o i ai. A, ia, ua maua foi le aupige aulonge. Sprint, sprint mai loa. A, leai o le vaevaega taua foi i le tulaga pei ona i ai. Ia, pei ona faafofoga i ai le tatou atunuu i le tatou sports talanoa i le aso ananafi. Ia lea foi ua faalauiloa mai ai foi i se tasi foi o tamalii o le atunuu sa faapena foi ona i ai lona sao, ia pe le tau faailo foi lona suafa i le taaloga lakapi i le tatou atunuu, le Afioga i le Gafatasi, le Afioga ia Fuimaono Tutimana Tafua. Ia lea sa ia faalauiloa ai foi ia i luga o nusipepa ia ma nisi foi o alaata i totonu o le tatou atunuu, lona lagona o lo o i ai, e tatau ona i le iuni lakapi a le atunuu ona ave le faamuamua ina ia filifilia lava foi ia le tamalii ia po o alo ma fanau o le tatou atunuu ia i Samoa nei, ia avea foi ma faiaoga ulu o au o le tatou atunuu. Pei o le tulaga taua lena i le faafofoga mai foi i le aua o le se taimi o le masina lenei lea la a faalauiloa ai loa ia nisi e aua lea e le o mautinoa mai ia o nisi o lo o agiga foi i luga o upega tafailagi faanaunauga o le toatele ina ia toe avea foi ma filifilia ia le Afioga Fuimaono Titimaea Tafua ia avea ma faiaoga ulu o le Manu Samoa 15. Ia manatua foi ia mai le 1993 ia lea faatoa toe manumalo lea o tatou i le i le ipu ia lea na toe sii ai e le aualii ia lea fai mai ai ia le pese foi lele a Vani Toloa pau i lalo le kama o Mikaele Pesamino faapea la toe o Simaika Mikaele faapea la tagi ae le iloa la e mafaufau mai i inei. Ia, lea foi sa faamanatuina ai foi i le atoaga o le 10 tausaga, lea sa faamanatuina i le faletalimalo o le Taumeasina Hotel, ia le 10 tausaga, ia o le talu foi ona manumalo mai foi ia si vaega lea. Ia, a o main ia a le IRB, lea sa i ai, o le Hong Kong Sevens ma le Wellington, ia, a lea sa manumalo ai foi le tatou au taitoafitu i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Gafatasi. Ua e taua ia lou uso ia Mikaele Pesamino, a, aua foi la sa matou taaalo faatasi foi ma ia ma nai uso foi ia i le au Vailele, a, le afioaga o Vailele. Ia, manaia ia o le matou au, a, ia ou te le i, te le i, te le i i ai la i le au lea na omai ai le aualii ia. Ae ou te manatua ai la ia, ia, ia le susuga ia Mikaele Pesamino, a, le fesili lea na fesili ai ia, i se tasi foi o tamalii o si o tatou atunuu i tulaga ia tau faasalalau, ia Sumeo, lea fesili manatua la i le taamilosaga sa sa faapena ona tauva ai lava le wing e Niu Sila o Baker, ia ma le wing lea a tatou po le po le uso ia Mikaele Pesamino, lea na uma score Baker, ia sau fa ia Baker valaau mai ia Pesamino, Koe score ia koe alu atu le isi pasiga a Niu Sila, sao atu Baker, a koe valaau mai. Lea la na na ma na na laku a Pesamino, na sikoa loa ia Pesamino, a lea koe faaliu mai Pesamino, koe fai lo malangakala ia Baker, a. Ina ua ma malo la na ka ko au i le au a Niu Sila. Lea la fesili ai loa Sumeo, o le a lau tala sa fai ia Baker, a. I le i i taimi o le taaloga lea na e sikoa ua e latu a e sao e sikoa, a. Ae mai ia tala a le uso a Pesamino, a, ua fai ai le alii na, fai le tala ano, a, ia o ano, a, I will go and come back. Fai mai le tala a Pesamino, I will go and come back and kick your Aua a tatou toe, a toe maimoa le mamalu o le tatou atunuu i faafiafiaga o le teuila, a, i lea tausaga, 2007 ea. Ia lea e maua mai la ia faasalalauga ia, lea i le tali lea, tali manino lea a Mikaele Pesamino, a, na ou fai ai e si ou uso ia Baker, a, I will go and come back and kick your Ko le tulaga lena, a, tatou te lagona faatasi, faafetai foi ia alo ma fanau o le tatou atunuu, ia i le tautua atunuu, ia ma le avefua foi, ma avea i latou ma avefua si o tatou atunuu, ia latou te tauavea le suafa i si o tatou atunuu. I taaloga ia e le gata i le taitoafitu, ia a ua faaigoa foi latou a mapasa o Samoa, e tusa ai foi ia ma le latou taleni, ia faapena ona ofoina. Ia pei o le vaega tonu lena foi e pei ona i ai foi ia lena foi a vaitau, ia ae talosia ia ia i le ma le faamoemoe ia i le alofa o le Alii vave mai se taimi ia e toe tatala ai foi, ia aua e mautinoa lava foi ia o le taaloga lakapi po o le aemaise lava foi le taaloga taitoafitu, ia pei o le taaloga lea na mafua ai ona matua laualuga foi i manatu ma faamoemoe o tagata ia ma iloa tele ai le tatou atunuu. Ia manatua foi o lena vaitau, ia se a, se a i ai se Samoa foi lele ma e tau le iloa, ia pei lava ona le toe po ma le tatou atunuu, a tatou vaavaai i le faafanua o le lalolagi, ia toeitiiti lava pei le tatou atunuu o le o se togi foi lele, a, se tamai dot, a, ia, ae o pei o le avea foi ia le lau, le maualuga foi o le tulaga na oo i ai ia ia taumafaiga ia foi alo o le atunuu, ia ua avea ai ma lauiloa ai le tatou atunuu. Ia o lea ua e taua le tala a le alii lea o Mikaele lea na fai ia ia Baker. Ia manatua ai loa le tala a le toeaina na toeaina lea o le matua pepelo lava. Ia lea tau faamatala mai lava aso o fusu. Ae fai mai, se le mafusuaga la ma le fiki. Ia ae manatua, o le faamatalaga foi se tasi foi na lauiloa le fusuaga le uluai pine auro i taaloga a le Pasefika, lea sa faia i inei i Samoa, a pei lava o se vaitaimi o le 83 po o se taimi faapena, ia ua ou le manatua le taimi na taua mai e le alii lea sa avea foi ma faiaoga, ia le alii o le susuga ia Lautapaa Ofe, a, ia, o i latou, a o le tagata lea, tusa e i tua atu, tusa e i tua atu e fai si matua o le soifua, ae mai le mafusuaga la ma le fiki i taaloga a le Pasefika na fai i Fiti. Ia na na ta o le logo fai mai lau faiaoga na na e alu atu ai i totonu soatui loa. Mao a le faiga o le tala, iloa ai e mai e pepelo fai mai na na ou alu atu ai i totonu ou soatui a oti. La e taatia i lalo, la e taatia i lalo ae ou alu atu lava tuu ai le mea fai fai atu e a sau faalogo i le tui a lau tama ae fai mai ua malosi lava lau tui. Ua malosi. Pa Samoa le fiki. Pa iloa le fiki pa Samoa. Lavea le tui a le alii lea iloa le fiki pa Samoa. Ia o tulaga ia. Ia ua manatua vaitau ia. A, ia e pei e e i ai itu itu lua, a, e fai itu. Ia po o le ituaiga tagata na i le fiki, a. Ia pa faa-Samoa mai luma le fiki ia i lau toeaina. Ia ou te iloa la, o le toeaina la lea e tasi. Ou te iloa o le toeaina lena. Masalo. Lea la ua fai nei ia, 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 fai, fai foi tala sua, kama koe talanoa i taimi o fusu, a. Lea la e le o iloa e si toeaina lea, a. O le toeaina lea la ke faafesagai, na fusu, a, ua te i la si toeaina lea i le fai atu o le gata, le toeaina lea lea na e taua, a. Fai atu o le toeaina lea. O e iloa ngā taimi o fusu, a, ke i mai loma si toeaina lea kua au, ai, sa e totogu foi, sa e solisoli kapolengi foi, a, fai atu le toeaina lea. Sa ua leva foi sa'u a'u foi o le tagata sui tuai o le o le o le maea. Fai atu loa lea ma si toeaina lea, oh, e fia laini au taaloga mai. O a'u lea i le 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 lekoti o tagata fusu mai Apia, a, taulaga i Apia. Fai atu, o le a la lekoti, a. Mai, o le lekoti lea te au, 30 taaloga, a, 30 taaloga fusuaga, a. I le tausaga e tasi, a, fai atu ai loa lea ma le tala a si toeaina lea, oh, e a mai la, mai. 30 taaloga, a, 29 faiaiga, a, taaloga e faiaiga, ae tasi, ae tasi le Malo le alu atu o le paga. Pei a si toeaina o le tonuga i tua. 30 taaloga, a, 30 taaloga. 29 taaloga e faiaiga ai, ae tasi taaloga e Malo e le alu atu o le paga. Tulaga lena o lenei afiafi, a. Faatalofa atu i latou uma ia ua mafuta mai lenei. Faatalofa atu ia Pastor Levi and Temu Kisa Lemoa, ia o lo o faapena ona mafuta mai ia i Ausetalia. A, faafetai tele le mafuta mai. Ia e faatalofa atu foi i pastors, pastors of all lights of all nation all around the world. Ia e faatalofa atu ia le tatou polokalame ia ia te outou uma lava ia i faifeau uma o lo o faapena ona mafuta mai tatou polokalame. Ia lea foi e aumai le fautuaga mai ia Tenise Sua. Ia o lea la mai ia matamata lava le isi toeaina i le lelei o le lakapi a lona atalii. So atu loa le nuu o too atoa le nuu o talai e le toeaina lenei ia le lakapi a si ona atalii o lo o taalo i Niu Sila. Fesili atu loa, fesili atu loa tagata i le toeaina, O le a le tulaga e taalo ai lau son? Tali mai le toeaina, Se o si ou atalii o lo o taalo i le tulaga na e ta'u o le, o le spare. Se malo lava Televise Sua, malo lava Televise Sua. Ia ou te iloa o le, o le, o le tamaitiiti, o le toeaina la lena, a. O le toeaina lava lea, a, toeaina lava la lea. Fesili atu loa ma, a, ma, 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 ma o mimika si toeaina talai foi le lakapia si ona atalii. Fesili atu loa ma tagata, a, nai toeaina foi lea e evaeva ma le toeaina lea. Sole, o le a ea le tulaga o lau atalii lea e taalo ai, a? O lea la e fesili atu ai, ma se le tulaga na a, faapea nei lava lima le toeaina a. Lea la, le tulaga, le tulaga. Se le tulaga na ua fiu lava e make a. O le huka, o le huka. Lea la e tau make loa palagi a le huka, ma se tulaga na le, le, le pei e ku ai le togi o O fiu loa e make a, se tulaga na pei e ku ai le togi ma pea le polo a. Le tulaga na. Ia, i lenei afiafi, ia faafetai atu ia i latou uma o penā le mafuta mai, ou te talitonu, ia o le toatele o tatou uso, ia e le gata i le latou fafine, ia po o uo foi mai masani, ia ua faapena ona mafuta mai maota ma laoa i le taimi lenei. Ia ua faapena ona manava ai foi o galuega, ia i lenei afiafi, faamalo atu le galulue i lenei aso, ia o le viiga lava foi i le Atua, ia ua tatou aulia mai lenei taimi, aua e le o se tatou malosi, e le o se tatou poto, ia a o le tulaga uma lava o tatou te maua, ia o a uma tulaga tatou te faamanuiaina ai tatou, ia ia tatou iloa ona faafoi le viiga i le Atua, ia o lo o faapena ona mafuta mai. New chapter lea ua mafuta mai i le tatou live i lenei afiafi, ia o lo o faapena ona faatalofa mai ia i Niu Sila, o Aukilani, ia o Eric Peto Tanuvasa, ia Tago ia Iulai, faafetai tele lava, ia o Paul Solofa lea ua matua atagea mai ia susuga ia Paul Solofa ia i lenei afiafi. KF Ioane, sao lelei toeaina o le matou nuu, fesili le isi toeaina, ia o le a tulaga lona tali, tali toeaina, ia e pou, fai ai loa le toeaina lea, o lo ua tali e taalo i Niu Sila. E ke! Malo lava, malo lava ia i mo lenei afiafi faafetai tele le mafuta mai. A o le a tatou see i si a tatou pese, ia e faafiafia ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia ae le gata i le faanofo filemu ai foi ia le taunuu atu foi o le aufaigaluega ia tatou maota ma laoa i lenei afiafi. O a'u ea ma lo'u ulu pei a valea Se suga ea Fai mai pe moni ua ou tafea E tele lava o taimi ou te vaivai ai Tausu i le vaai Faamagalo mai e poto le tautai ai Iai o taimi e sese ai E moni e tele fetu Ae na o oe i lo'u fatu O e iloa lau naunau Ia tafaatasi e faavavau O a'u mo oe, o oe mo a'u O le alofa ina ia tumau E moni e tele fetu Ae e faatalofa atu le toe taliu mai o le tatou polokalame i lona vaega mulimuli po o le vaega faaiu ia i lenei afiafi e tusa ai foi ma le tatou polokalame po o le tatou mafutaga foi ia po o le tauafiafi ma le Lopei ia e momoli atu ai le faafetai tele ia i aiga uo ma e masani e le gata i lea o paaga uma lava ia a le tatou polokalame o le tauafiafi ma le Lopei. Ia ou te faafetai atu ai foi ia ia i latou uma lava sa faapena ona faaaogaina mai a tatou pese ia lea e vaai atu foi i luga o le tatou live ia o lo o i ai nisi o le mamalu o le atunuu o lo o faaaogaina ia a tatou pese o lo o tuuina atu ia e faalalolalo mai foi ia aua foi le faanofofilemu foi o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia a o tatou uma, i latou uma lava sa mafuta mai luga o le tatou live, e le gata o luga o le tatou Facebook page, ia ae le gata i lea, ia o luga o le tatou YouTube channel, a, ia ma luga o le tatou website, ia o lo o faapena ona tuusao atu ai lava ia tatou faasalalauga mai Fale Launiu nei, ia i le tatou polokalame o le tauafiafi ma le Lopei. Faatalofa ma faamalo i le faletua ia Meli EJ Mulioo Faumui, ia lea matua fiafia mai lava ua toe ola atu le tatou live. Taniela and Naomi Malaeulu, malo le soifua Visesio Mulioo, manaia le polokalame from North Shore New Zealand. Manuia tele galuega o le afiafi faapea foi Maria Alosio le patipati mai. Ia moli le iloa, malo uso le galue, momoli atu alofaaga i le matou aiga i Uafato Fagaloa ia Manoa Vaa ma Manoa Lua Maa ma si loomatua ia Tumema ma le aiga o si ou tinā i Falefa ia Leuga Sione ma le toalua ma le fanau aemaise le aiga Sa Fanua le faalogologo atu i Aukilani, Niu Sila i Otara. Manuia feau ma galuega o lenei aso, faafetai tele. Ia, pei ona aemaise ia Tauaa Leota, ia le maimoa mai lenei vaega o le afiafi, toe faatalofa atu foi ma faamalo atu ia le susuga Paul Solofa. Ia, faapea ia Faamelea Anisi ia Taumaoe, lea foi ua mafuta mai ma join mai le tatou live. Ia, le gata i lea Mrs. Ia toe momoli ia moomooga alofa o le tatou polokalame lenei vaega o le afiafi. Ia, i le faamanatuina foi o le Aso Soifua, lea e toatele lava foi i latou ia e valaau mai ma text mai ai, ia pei o le Susuga Mose Aitaufetuli Moeala, ia e faamanuia mai le Aso Soifua, ia o le Afioga i le Tamaitai Pule, ia o le Faalapotopotoga i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua, ia le Afioga ia Mataafa Faatino Utumapu, ia la e i le motu tele i Salafai, ia la e faatino ai foi lua vaiaso la e malaga atu ai foi ia le ofisa, ia e tufatufeina atu foi ia meaalofa ia mo sui o le tatou atunuu o lo o aafia i aafiaga tumau o le soifua, ia aemaise lava foi lenei vaitau ia i le le aafia ai foi o le tatou atunuu ia i le lockdown ia ona o le faamai lenei o le Koviti-19. O lea ua faamaonia mai alii ia lau susuga Visesio, ia 23 ia cases fou a Ausetalia lea ua faamaonia mai. Lea foi la na saunoa i ai le Taitai o le atunuu, ia e faamalulu i nai o tatou aiga ia e le i Ausetalia, aemaise lava foi latou foi ia lea na malaga mo galuega faavaitaimi, ia lea ua leva ona fia malaga mai totonu o si o tatou atunuu, peitai ia lea ua faamaonia mai ia 23 ia new cases i le aso, ia o le tasi i Niu Safuelese, ia tasi i Kuiniselani ma le 21 i Victoria. Lona uiga ia o lo o matua pepesi le faamai ia i Ausetalia, ia ae ia e lea foi la na saunoa ai, ia faamalulu i nai o tatou aiga ia o lo o faapena ona fia malaga mai, ia o lo o faamautinoa ia e le o lea ua toe tuu atu i tua ia le taimi e tatala ai, ma ua le e le o mautinoa i le taimi nei ia po o le a se taimi o le a tatala ai faigamalaga i le va o Malo e lua i ia Ausetalia ma Samoa nei. Niu Sila lea na tuu e tatala i le se taimi o le masina lenei, ia lea e le i faamautinoa mai po o le a se tulaga o i ai, ia aua lea na faamaonia i le talaatu ananafi, ia lea sa lua ai new cases, lona uiga, ia o lo o taumafai foi tatou tala mai Samoa e tausaili ia po o le a se tulaga o le a i ai ia faigamalaga i le va o Malo e lua, ia aua lea sa tau fiafia mai tagata Niu Sila. Ia lea foi sa ou fiafia faapea, o le a vave ona sau le alii lea o tofatu e shout ia taua, ia a o lea ua toe maua latou new cases, lona uiga la, e le iloa foi la se taimi. Ia pei o le tulaga lena e i ai, ia ta faia loa le tala lea sa ta faia i le au Niu Sila, aua o lea na toeitiiti lava saunoa mai le Afioga i le Palemia i si o tatou atunuu, lea ua latalata ona vaavaai pe tagatagai foi le Malo i le tatala ai foi o o a foi, o alavaa, ia ae lea ua toe tupu mai loa ia ma tatou cases ia e lua mai Niu Sila, a lea foi la ua toe taofia, lea na fai loa le tatala i Niu Sila, malilie maia, tatou feiloai i le 2022. A o Australia ia, tatou feiloai i le 2025. Pei o le tulaga lena, o le faaeteetega lena ia o si o tatou atunuu, e pei foi ona taua foi i nisi o tatou polokalame, e, o le taimi lava e oo mai ai lau ia igoa e au ia, o le corona i Samoa, ia o le a matua tele se aafiaga o si o tatou atunuu, aemaise lava ia i le pipisi ai foi o le faamai. E pei lava ona silafia foi si o tatou atunuu, o tatou Samoa, tatou seiloga e tupu se tulaga foi lea matuia, faatoa iloa laia ua fefefe tagata Samoa. A o le mea lea ta te iloa nei, o Samoa, tagata Samoa, e le taitai na fia, e fetigaga aumai ia fautuaga mai i le Matagaluega foi o Soifua Maloloina, aumai fautuaga mai le Malo, faamolemole o le va lea e tatau ona fia 2 mita le va o oe ma le isi tagata. Faleoloa Samoa lea ou te molimau au ia, pe a e agai i supamaketi, a ua kau ma nai sikulati, nai tama ia e security i totonu o wholesale o a tatou atunuu, sole, e fiu nai tama sikulati, faamolemole, faamolemole tina, faamolemole tama, a. Se leai ai ni faamai o tutupu, a. Pei o le tulaga lea, e faigata ia pe a oo i le taimi e tulai mai ai se case e tasi mo le tatou atunuu, pei lava ona ou taua, o le a matua tele le aafiaga i si o tatou atunuu. Pei foi ona o le misela ua maea atu, a, aua ana le faalogo atu lava ia toatele, a, ua amata ona ua maliliu ai foi nisi foi o alo ma fanau, e le vevesi, a, sole leai e leai e moi lava le mea, a. Pei o le tulaga lea, ia, e fautua atu ai foi lau polokalame tauafiafi ma le lope i si o tatou atunuu, a, faamolemole ia, a, se i tatou tausisia ia tapu, ia o Tulafono uma foi ua maea ona tuuina mai e le tatou Malo, mo le puipuia o i tatou. O le upu masani lava ia ua masani ai le tatou atunuu, e sili le puipuia nai lo o le tau togafitia. Aua a o le mea lea latou te iloa nei i si o tatou atunuu, e sili atu le togafitia, nai lo le puipuia. O lau talitonu lena o lau mau lena, i mea foi o lea ta te vaai ai ita ia. Ia e ui lava o le lockdown, so le leai alii e le o fia usitai ai le isi tagata. Ae pei o tulaga ia faamolemole ia, tatou usitai ia mo le puipuia o i tatou. Faamalo ia Iva Mataia, malo mo le lua tautua matavela lenei afiafi. Momoli atu alofaaga i le ou matua ia Tagaloa Siaosi Mataia ma Julia Mataia, ia e le gata i lea o nai ou aiga uma lava, ia ae faasilisili oloa o lo o tu mai i le foe i lenei vaega o le afiafi. Maria Alosio lea fai mai Vise sad. Ia fai mai sa ou fiafia faapea o le a vave ona ou alu atu, ia e vaai oulua. Ia kama la ia sa'o i le tala a le isi toeaina. Ua alu lava ua foi lele ua fai lana upu faamafanafana foi lele. Ia oo loa lea i le upu foi lele, ia ua o tatou onosaia ua pau lava. Ae fai mai le toeaina, o le toeaina la e tau lelei sana tautala foi lele. Ia fai mai, malilie ia, ua pau vava ia. Ia, o Levi Antemukisa le moa, ia po o le susuga i le faafeagaiga faapea foi le faletua, lea lava e mafuta mai ma faapena foi ona fiafia ma lenei vaega o le afiafi. E gata i lea, ia o le afioga i le malu o le Malo, ia pe se tasi foi o alii leoleo, ia ina i le afioaga o Vailele, ia le susuga Faamoana Va, ia le faamalo mai le galulue i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu foi ma faamalo atu uso, ia le gata foi i lea, ia o le tautoga ma le lumanai, ia faapena ona mafuta mai ma le aiga atoa uma lava i ina i Vailele. Faamalo lava i lenei vaega o le afiafi. Le gata i lea o Tulipe Sioni, talofa uso, ia o a mai alofa atu. Ia faapea la ia Faamoana Tyrell, malo lava i tiute o le afiafi, ae faamolemole lava momoli atu ou alofaaga i si au fanau ia i Faleula, faafetai lava. Ia Junior and Tina Lao Lalogafau Lilo, malo uso, evaeva atu i nei South Aukilani, manaia le polokalame, faafetai tele. Ia, ma Televisi Sua, ia, sauni atu i malologa, faafetai mo le polokalame, manatua e te oti i le saosaoa, ia, ae te saogalemu i le faautauta, manuia le afiafi. Ia, le gata i lea, ia, ua fai lava foi ia si toatele o i latou ia e valaau mai, ia, nou motumotu, ia, faafetai foi ma faatalofa atu ia i le faletua ia Lili Shama, ia, ma Shama, ia, lea share le tatou live, ia, faa mai le isi toeaina, e sili lava le puipuia i lo le na te talia. Ia, o lona uiga, ia, o i latou uma na, e le gata i latou o lo o faapena ona fiafia ia i le tatou polokalame. Ia, a le sorry fai mai Maria Alosio, faasa ona toe momoe faatasi ulugalii aemaise a oulua ga ka fefe. Ia, o le talitonu, ia, e i ai nisi na e mafuta mai luga o le tatou YouTube. Ia, ae o lenei foi afiafi latou ia, ia, e faalagona lava foi le fiafia, ia, ma le tulaga. Ia, o le taulogologo lava, e tupu le faatuatua i le taulogologo. Ia, e pei foi o le tuualalo a le tatou polokalame, ia, o Samoa lava latou ia, e ui lava foi e le o i ai ia se faamai o aafia ai le tatou atunuu, ia, ae e tau taua lava foi pei ona saunoa atu ia le Susuga a Visesio, taua lava lo tatou galulue faatasi ina ia faapena ona puipuia foi le tatou atunuu. Faamalo foi ia le Susuga Taualeoo Eric Niuvili, ia se tasi foi o alo o le tatou atunuu o lo o faigaluega i lenei galuega faafaasalalau, ia i se tasi foi o alaleo i totonu o Amerika Samoa. Ia, le, ou te iloa le iloa pe te i ua sau ai lau tama lea i le malaga lea aua o lea ua toe tatala, ia, le sau loa le tamaloa lea pe te i ua shout ia taua. Ia, e faatalofa atu ia Heni Uelese, malo le tautua i lenei afiafi, malo le tautua Sekia, manaia le, manuia le afiafi alofa atu ia from Australia ia i Sydney. Ia o le uso po o le susuga ia Malo Fou Selau, ia talofa lava i lua susuga, ia o se taimi muamua lenei. Malo lava le soifua, faafetai tele Malo Fou, ia i le mafuta mai foi i luga o le tatou live, i luga o le tatou YouTube. Ia e mafai ona momoli mai foi o lou faaga, ia ae le gata i lea o aso soifua foi, ia aumai ma tatagofui ma lou uso ia Iulai, e molimoli foi ia ua lou faaga i ou aiga i nei, ae mo lenei taimi, ia ua ou te talitonu ua oo mai i le siui o le tatou polokalame, ia e faafetai tele atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia o o le foi mafuta mai foi le uso ia Jay Leafa, malo lava le onosai, seki a le polokalame, ia o se uso lea ua fai e si leva e le i toe oo mai Samoa, se uso ia Jay Leafa, ia talosia, a ua pae, a ua o le kagakaga, o le uso ia Jay, o le matua fiafia lava i le KFC, ia talosia, ia talo foi ia faalatia mai le malaga, ia ua tino lelei le tama. O tama la ia, le tauso lea ia Jay, lea e maua ai la le, ia le tulaga lea sa talanoa mai ai ia le susuga foi ia Televise Sua, le tulaga lena o le, o le pou ae, ae tetee. Ia, o lenei afiafi faafetai tele ia le onosai i le tatou atunuu, faafetai le mafuta mai, faafetai foi ia le avea foi o le tatou polokalame tauafiafi ma le Loa Pei, ia e tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, tuuina atu foi ia o tatou tala mai Samoa, o tulaga uma mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu, mo le nofo silafia foi e le paia o si o tatou atunuu. Ae mai ia te au nei, ia o le a fai foi sina malologa ae maua ma le uso ia Iulai, ia tatou toe feiloai i le aso a taeao i le taimi lava lenei, ia ae le gata i lea o le tatou polokalame o le usu seu ma le lopei i le taeao a taeao i le ta o le 10, ia e mafai ona e mafuta mai ai i le tatou polokalame, ia mo i tatou uma, ia ae manuia tele ia tiute ma galuega, lavesiga o totoe lenei aso, faatasi le Atua ma i tatou. God bless. Soifua. Ia, o lena ua saunoa atu ia le Susuga Visesio, ia, e toe momoli atu ai foi faalua atu, ia, toe faatalofa atu i se vaega lea faatoa mafuta mai Tulipe Sioni, alofa atu pea mo oe le uso i inei Aukilani. Levi Anthem Kisa, faamalo lava le tautua ia te oulua mo lenei aso matagofie le lua polokalame ua mafai ona faalogologo atu ai i lenei aso. Alofa tele atu. God bless, faafetai tele. Ia le gata i lea, ia soifua ma ia manuia ia oulua susuga ia from Aukilani, Niu Sila, ia faapea ia Sansa Filipo, ia le malo boys, ia Paul Solofa, manuia le afiafi, alofa atu, ia mo i latou uma lava foi o fiafia ia i le tautua ma le auaunaga lenei a le Loa Pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave. Ia momoli atu le faafetai ia te outou, ia ona o le avea pea o lenei tautua, ia taitoaluaina o i so o se taimi o le aso. Ia le gata i lea, e le mafai foi ona tuua i lalo, toe faaleo le agaga ma momoli le faamalo ma le faafetai, ia i lagolago autu o le tatou polokalame o le tauafiafi ma le Loa Pei, le afioga i le Alii Pule, ia, ia Toesulusulu Lope Matasila Muliagatele Vaa, le faletua ia Leala i Tegumoasu ma le pulega ma le aufaigaluega a le Motoga Complex, ia i ina i Fugalei, faapea foi ia le faletua ia Lucia ma le pulega ma le aufaigaluega a le Laterano Restaurant and Mini Mart i ina i Tuanaimato. Ia momoli atu le faafetai ia te le lagolago i sua ia tatou polokalame aemaise o le ofoina mai o le tauau, ia aua lava ia le tautuaina o le tatou atunuu. Ia toe momoli atu ai foi le faamalo ia ma le faafetai i le faletua ia Faamoe Tairau, lea foi ua mafuta mai foi ma faamanuia mai le afiafi. Ia faapena foi ia te outou uma, ia tau foi maua ia se faigamalologa filemu i latou ua faapena foi ona aga mo galuega ia i lenei vaega o le afiafi, ia faapena ona agalelei le Atua ia ma malutia lo outou soifua i ona aao alofa. Ia lea fai mai le tagata lea, ia Cessna Filipo, ia lea fai mai le sese le tauga o lona igoa, ia ou te le iloa la i ai po o le a le faaleoga. Ia, ae faatalofa atu ma faamalulu atu foi i le tatou atunuu, afai e i ai se gagana ua le tautamalii i le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia, e i ai lava foi ia le talitonuga maualuga o oe o le matua faitama Samoa, malu ai se faaletonu a outou auauna faatauvaa. Toe faafetai foi i le tatou inisinia i le galuega fita, e ui lava foi e i ai taimi e faapena ona femoumouai ai ia mea nei o luga o upega tafailagi ma fesootaiga televave, ia ae faafetai ia i le susuga a Panipasa le tatou inisinia, ia o lo o faapena ona galue ia punouai ia ma faapena ona faatino ina ia agai atu ma auina atu nei polokalame uma luga o le tautua ma le auaunaga a le Loa Pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave, ia faamalieina ai lou finagalo. Manuia Samoa i lenei vaega o le afiafi, faasoifua ia. A sauni o le apaapau o le koko Samoa Ta i totonu o le apa Masa e uloa i se lapalapa Faauchauta le saeu Ma vaai lelei o mata Le koko nei muta uvalea ai lou tagata Koko Samoa e se le manogi Pe a faapau e le Samoa moni Au au ia mama matu ia malu pe a vela Koko Samoa oka oka ua manaia. O ka le koko Samoa ua ova i le vasa loloa Malolosi ai o tino le manu Samoa A e pia i loa Malaga sao mai loa Se i e vaai ma tofo i le koko Samoa Koko Samoa e se le manogi Pe a faapau e le Samoa moni Au au ia mama matu ia malu pe a vela Koko Samoa oka oka ua manaia A sauni o le apaapau o le koko Samoa Ta i totonu o le apa Masa e uloa i se lapalapa Faauchauta le saeu Ma vaai lelei o mata Le koko nei muta uvalea ai lou tagata Koko Samoa e se le manogi Pe a faapau e le Samoa moni Au au ia mama matu ia malu pe a vela Koko Samoa oka oka ua manaia Koko Samoa e se le manogi Pe a faapau e le Samoa moni Au au ia mama matu ia malu pe a vela Koko Samoa oka oka ua manaia.